Nẹ, since wẹ, kọmọ ne ima ya ma ne u hanmwa. Wa kan khin. Ya kan. Ya kan wẹ wẹ, owa na hia mẹ ti gu ima vbe uwẹ. So. Ẹ mẹ ti gu ima vbe wẹ. A yi gu wẹ mama la wo. I ka ma wẹ. Obọ vbe I gualọ. I ma ghi gualọ wẹ, I ye. Sa wo vbe. I didn't need you in my life again. Vbe wẹ. Wẹ wa. Sa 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 wa. For how many years now? For how many years? A ma vbe miẹn tọkpa wẹ, u vbe hanmwa ma miscarry. There's nothing like that. Ah. Sa mẹ nọ. Ya ghi rhie wẹ ba. Mẹ ma ti ya nọ. Iye nia. Mẹ ma ti ya nọ. Wẹ ma ti ya nia, wẹ ma wẹ ọhun nia. Sa, emi. Ẹ ti gẹ la. Sa, sa la wo wo. Igboko, igboko, but ẹ bu mẹ gbuẹ. Sa. Ẹ bu mẹ gbuẹ. Sa la. Sa la. Sa la. Sa la wo, sa la wo, sa la wo, sa la. I say you should pack your things and leave. Leave my house. You should leave my life. Mẹ nọ, mẹ ti ya, mẹ ti ya, mẹ ti ya, la wo, mẹ ti ya, mẹ ti ya. Baby, I wouldn't want to see walking. Sa, imina ni wa mina every asasọ, udu ẹ ma vẹ mẹ. Ya wa rre imina, uwa filo mwẹ vbe ikua vbe imina ni. Wa gha ma mwẹ wẹ a gan yi. Ne iran khian wẹ ti rhie a gan ye owa. Ọni mẹ. Imina vbe ka ne ghe na. Ọni mẹ te sunu da wa gbọn. Ẹo, that's not me. Imina ni khin wa ẹvbo. Sa, emwi ne I ta. Ẹ, oka, okpogieva, u gba ni emwi ne imina na. Asọn ivbiẹ. Imina ni wa mina, imina, imina vbe. Ẹ, ne I khama wẹ. Emwi wẹ ọ ke vbiẹ, ọ mina miẹn. Ọre nọ. Wẹ wa rhie mẹ dinhin ni rre. Eh? Rhie mẹ dinhin, ẹ worry. Wa, u na gele rhie mẹ dinhin, wẹ u rhie egbe imina miẹn. Wẹ ghi ru eni. Eh? Gele wa kpa ye mẹ di wẹ rhie, wẹ rhie egbe ye wẹ. Eh? Ima ye mi nọ kẹ. It's okay. Bokhian wa bokhian. Osa họn. Osanobua. Wẹ vbe ma. Ao. Ọkhan mwẹ vbe ya ye. Baba, e ya wa ma. Edian ye. Ẹ, arugbe. Ẹ bọkpa do idere. Ya gbera dia, gbera. Bọkpa ye. Come. Wa wẹ se. Come. Ẹko wa kakabọ vuọn ya dia vbe uwa. Sa wẹ se baba, ivbi aro wa, I wa zẹghẹ ghẹ. Ẹmwẹ wẹ wa fian mwẹ, I na wẹ ọ khẹke ne I do miẹn baba vbe nọ. Uwẹ se. Come on. Irẹn, uwẹ ọkpolẹ gha dee. Osa họn tobọ ẹre, ẹ rhie owẹ ra ẹko da ne ọ rhie ọ ye lele, ne ọ wẹ hẹn a miẹn ra. Uwẹ ma na si ẹre, ẹ dee. I gha nọ ban na dẹ vbe nọ. Ẹ rhie ya ta na. Baba. Nọ baba. Ija, mẹ ka rre. Ọnise, ẹ ma ta baba wa ta. Ọma. Mọ gele kpolo wẹ a dee. Ọma, bestie wa khin na nia. Ẹ wa nọ. E bestie ọma. Ẹ. Wa la rre wa. Ẹ wa hin. Wa wẹ se dodo ma. Ọ vbe ma. Ẹ, wa ya wẹ nẹ. Oye ma. Ẹ, a ye ma khian. Uwẹ se. Ẹ, baba, emwi rrọọ ne a gu ẹre wa. Ẹ, emwi bun, emwi wa bun. Okay. Ẹ, ne u ka vbọ, vbene a wa gbọn na, Uko ni mwẹ, ọ gbe huan. Emwi rhọkpa vbe rre uwẹ ẹre, vbene uwa rre na, uwa lele ye ọmwa otọ. U gha lele ye ọmwa otọ nẹ, iran vbe na i vbe rhan kẹkan. Ẹghẹ ya nọ. Afianma vbe rrọọ ni, ne imẹ wa la koli na. De evba oghughan nọ ne I wa lele otọ. Ne irẹn wẹ na i rran, ọ khian gha rran. Uwẹ sẹ. I ka bọ aro ruẹ na wẹ, uwọnmwẹ mwẹ na, de te ọ khọn mwẹ wa rhe na. Ọ do gu mwẹ lẹ. Ọ sa bọ na fi uwa dee. Baba, ọ sẹ wo mẹ na ti mẹ vbe uwa ya. Wa tie mwẹ nian. Ẹwẹn wẹ Osa họn, ọ vbe ne rre ye hẹ. Ọ te wa sẹ ọkan ma wẹ, wa jẹ ọkan mwẹ wi. Uda na rhie ya. Uda na rhie ya. Ẹ na sẹ gba. Wẹ wẹ, ọghe Osa họn, ọ rhie vbe uwẹ. Ọghe Osa họn ni. Ọ rhie vbe uwẹ. Ọ wẹ tua gbe. Ọ ma baba ni la gbe. Wẹ sẹ. Kọbọ, orinmwẹ, usẹ egbe, egbe ya wa dia tota. Ah. Ẹ bọlọ bọlọ. Iye. Kọ ye la ghi sa. Egbe vbe vbo? Iye, ẹ ya ma. Ọ khẹke ne uwẹ vbe eva, wẹ te ọ khẹke ne uwẹ vbe eva ẹse. Ọ yi mẹ tie uwẹ na. Asan, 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 I ya mina wẹ, Osa wọn filo emwi kua vbe asọn. Iye ọna, emwi na kẹkan. Emwi na kẹkan na, ọkpa, ukpogieva, ọkpa, ukpogia. Ẹghẹ ya nẹ, ẹghẹ ya mina miẹn nian. Ọ gha ma mwẹ wẹ ne I kpa wẹ I ma biẹ. Wẹ irẹn te rhie gan, ne I kpa, ne I kpa. Wẹ I ma biẹ. Ọ ma ye, ọ ma ikodo rre nẹ, ọ ma. Okay, wa rre. Okay, ọ ma I khẹ wẹ o. Okay, wẹ sẹ. Ma khian sẹ kpẹ. Baby, vbọ khin? Ọna wẹ ne wa sẹ ọgbọ na. I hope everything is okay. Vbọ khin? Vbọ khin? Vbọ khin, egbe mwẹ wa ye mwẹ. Ọ vbene egbe uwẹ ye, ẹ, ọ ma gha rrie hospital. I no need hospital. I ke ye ne hospital, I ya miẹn result ne gualọ. Ẹ o, I no understand. Ne u ke ye hospital, I ya miẹn result ne u gualọ, ne u gualọ ne iran rrie. De result ne u gualọ, wẹ sẹ iran ma miẹn rre, de fever ghi worry wẹ. U mẹ te ye hospital ne iran gba wẹ. Ha? Ya mẹ te kpa gbe wọn ne a rrie chemist ne ọ da wẹ ya do. A wa Osanobua wa emwi dan. Mẹ te a rrie chemist. Hospital ne u must ye. Ah, ne imẹ kene ya gba oghe gbo. Wẹ na kpe chemist. Ọ kene uwẹ test, iran mẹ kene emwi ne ọ worry wẹ, then a mẹ kene treat ẹ. Eh? Better. Wa, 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 khian, khian, a de wọ ke, go re wọ. Igho ne ọ rhirhi kọn wẹ, ya khian. Okay. Baby, for here. Iye ya miẹn family doctor rre nene. Emwi doctor i kha ẹre? Emwi ne ọ ka ta ye ta, ọ wẹ iran mwa. Ọ wẹ iran mwa, doctor ne ọ ma ma ni, ne ọ wa da mwẹ sẹ vbọ, ọ na vbe advice mwẹ. Wẹ ne I mu orhiọn sotọ, ne I ghe emwi rhọkpa, ne I ghe emwi rhọkpa ne ọ ma miẹn eke na la ọ. Just imagine. Wẹ ọ si ena ya, wẹ ọ si ena ya. I wẹ I khian dukun vbe pharmacy ba, wẹ ne I ẹdẹ, wẹ ne I a rrie hospital. Ghẹ ne I jọrọ nẹ. Ghẹ vbe jọrọ nẹ. Ne ọ ma khian, ọ gha yi nuẹn talọ, talọ evba ni. Ghẹ I wa, I wẹ ne I wa tama. Ke na, ọhọn na miẹn wẹ, okhian mwẹ khian wu vbe owa na. I wẹ egbe bu doctor ne ọ ma ma ni. I wẹ egbe bu rhunmwuda ọ ma emwi ne ọ ta. Ghẹ, ne I khama ruẹ, ẹ i gha vbe vbene doctor ni ka vbe ta. Ẹ gha wu. Ẹ worry. Wo rre sotọ, emwi ya ma. Ọmọ a rre. Eh? Ọmọ a rre. La ni sẹtẹ mwẹ. Baby. Hey, every time I ya khama wẹ wẹ, eve ne u viẹ na, vbene u ya viẹ, ye ẹmwẹ, ẹ vberriọ na. Eh? Ẹ ma, vbene u ya viẹ ẹdẹdẹgbe, ẹdẹdẹgbe, ẹdẹdẹgbe. Eh? Calm down. Osa ye ọmọ biẹ ọmọ, ọmọ a rre. Ẹ, vbọzẹ ne I khian na viẹ? Vbọzẹ ne I khian na viẹ? 3 years ọ wa ye na, I ya rọnmwẹ ọdọ, ọmọ ma rre. A wẹ u gha ru wẹ ya ghi mẹ vbe owa, emwa ni rro ya ghe mwẹ. Avbe ni, emwa ni rro, de emwa ni rro nọ, ena rre wẹ ye owa. Ẹo, mẹ ọ rre wẹ ye owa. A ọmọ khẹke ne uwa gie. Emwi ne I ta. Mu aro vbe uwẹ, mẹ ọ rre wẹ ye owa. Ẹ gha danmwehọ emwi ne iran ta, a danmwehọ imẹ ne ọ wa. Eh? Eh? 3 years kẹkan. Ọ wẹ na wa wẹ, wa balẹ bi wa balẹ. 3 years, just 3 years. 3 years ẹ wẹ tie kẹkan. 3 years, ọ ma sẹ ya mu ẹko ne ọmọ ya biẹ. Ọ ma sẹ. 3 years, ọmọ ya ẹwaẹn, a ya gie ọhun. Ọmọ mwẹ na khian vbe, eh? Ne ọ ya, ne ọ koko vbọ nọ nian. Every asọn, ẹ i ya mina, uwa filo mwẹ ye kua. Hey, baby, danmwehọ, imina ni khin. Ẹ ti sunu rhunmwuda wa gbọn. Mẹ ti vbe filo wẹ emwi kua rhunmwuda wẹ, de ẹmwẹ ọmọ or whatever. Ọ gha 10 years. Ọ na gha kpe igbe nọ, Osanobua ya rhie ọmọ rre. A problem rrọọ. I don't have issues with that. San wẹ gele wẹ mwẹ mwẹ. Ẹo, ghe, orhiọn mwẹ ya fẹfẹfẹ, e ya wẹ mwẹ. Vbene I ka ta ẹmwẹ, ọ na gha kpe igbe nọ, Osanobua ya rhie ọmọ rre. E wa lẹ rrọọ. Eh? It's okay. It's okay. Ẹho ya. Ìbọn mi rẹ. Egbe mwẹ vbo? Avbe ekpo Osa vbe mwẹ. Wẹ te yan. La wo wo ni ẹghẹ gui. Ẹdẹdẹ gui ẹzọ mwẹ. Irẹn wẹ ọ khẹke na miẹn ghi rre do miẹn okẹghẹ a dee. Ẹmwẹ mwẹ. Mẹ ọkpa na, iye ugbo, iye ẹki. Ẹ ọ wa siẹ ne ima na miẹn obọ ya rere rre. Kọ mwẹ. Iye ma gui. Ivbi ẹre vbene emwi ya ye ẹre. Ma i zinu wẹ ọkpa. Ẹghẹ ne a wa ye na, ẹghẹ sẹ ugbo wa nọ. Ah, kọ mwẹ. Kọ. Emwi ya vbe ye ẹre dian. Ye, I na gba vbe. Ye, ye. I ka nẹ, iran vbe ọdafẹn Osa họn. Eh, ru wa ladian. Ọ ladian. Ye, ye. Ye. Ọ te yan mwẹ. Mẹ bẹghe ne evba uwẹ sin. La wo wo. Ẹmwẹ ne uwa tama mẹ vbe oviẹn, ẹ u ya tie mwẹ. Eni ya wa rre ne usun na wẹ gberra ẹdẹ nẹ na te a rre do miẹn. Lahọ vbe mẹ. Ẹmwẹ ne egbe na ya tọlọ, ma ya tọlọ. Uwa, mẹ ghi si osi. Mẹ tobọ imẹ ne ọ biẹ uwẹ, mẹ ni ye uwẹ. Uhunmwu ne ukpo ne ọ gha ye, a ke miẹn mẹ sẹtin do hanmwa, do biẹ uwẹ. Han? Ke uwẹ ke ọtuẹn ghi sọkẹn, I gha khama ruẹ ẹgbo ni la, oghe nọ. Zẹ egbe nuẹn, a ye udu wẹ mwẹ ọmọ. Han? Iye, iye mwẹ ne u ta. Ọnii vbe rhie ọmwa oya vbe uwu egbe. Sokpan ọkpa nọ ne ọ wa ka bọ rhie ọmwa oya na wẹẹ, I gha rre imina. Osa ne ọ wa filo mwẹ niko. Ọ wa gu mwẹ fua owa. Every time wa ya mina mi. Imina? Eh. Eh, iye o, ọ ma vbe mwẹ, akpọn Osanobua ghẹ imina nọ. Ẹmina tie ẹre. Wẹ wẹ ẹdẹ ya kpeta wẹ na o mi vbiẹ, a mi na miẹn. Iye ẹgbọn nọ na. Ẹ nọ. Ẹhun kpa egbe eva egbe. Ẹ nọ. Ẹo. O, mẹ te yan, I wẹ ẹ nọ. Vbọ siẹ, ẹku gba kẹghẹ, ẹ mwẹ ọmọ na ya ru ọyọn, ẹ u ya ru ẹ. Egbe na kha na ya mu yan ko, u zẹ wẹ, evba, ọ vbe le evba rrie wẹ, wa khian mina miẹn. U khian mina miẹn iye uwẹ, mẹ ne iye uwẹ, ẹghẹ ne I ya le evbare, ẹghẹ ne I ya khuẹ. U sẹtin mina, rhunmwuda emwi ne uwẹ wa mina vbe ovbi ẹre ni, ẹ u khian mina miẹn. Imina ni khin, ẹ sẹtin sunu vbe agbọn. Vbene u ya ro, vbene ọ rrọọ wẹ orhiọn gẹgẹgẹ, ẹ wẹ wa ya mina miẹn ni zẹ. Ẹ wa nọ. Ma họn, ẹ ti sunu. Ọ wẹ, do vbe gha vberriọ. Osa họn, feel irẹn emwi kua. Tọtọ vbe emwi mwẹ, ẹ Osa họn ne ọ da fun wẹ ni mẹ. Osa họn sẹtin wu ye ẹmwẹ uwẹ. Ba mwẹ ẹmwẹ uwẹ, Osa họn sẹtin wu. Ọ wa rhie unu lẹ, rhie unu lẹ emwi a tie. Ọ si ukorọ. Inu wẹ ye a? Ah, mi na dan ni la yẹn gbere o. Awa, ẹ Osa họn ne ọ rhuan mwẹ. Iye mi gale. Wa lọ mẹ emwi mwẹ, ọka wa sa mẹ ne ọ ko wu mwẹ. Ni mọ. Ni ọ je. Ọ vbe mwẹ. Eo. Owo rhuan mwẹ na mose gbe. Kọye. Kọye. Iye, ne u la o. Rhunmwuda wẹ, rhunmwuda ọvbokhan mwẹ vbene ọ ya mu ẹmwata ọghe imẹ ebe, imẹ ebe, imẹ ma hanmwa. Ne u la o, ne u gu mwẹ rhie bọ ude, ne u gu mwẹ yin. Vbene u la o, ne ọ kọ du rre. Ẹmwẹ ọmọ, a i ye udu ẹmwẹ ọmọ, a i ye udu biẹ. Han? Mẹ ọ khẹke ne ọ ta wẹ ọ ma hanmwa, ọ ma hanmwa, ọ ma hanmwa. But ẹ i vbene I ya wẹ na. Han? Ẹ ho vbe mwẹ. Eni ya vbene usun mẹ na rre. Wẹ sẹ. Ehia ẹre ọ orhiọn. Ẹ i na wa rhie ukpọn na wẹ ide ya vbene ovbi ẹghẹ kherhe vbe mwa. Mẹ tobọ imẹ vbe tie ovbi mwẹ guẹ gualọ. I vbe bu ẹre ude vbene ọ khẹke. I bu ẹre ude. Vbe ọ rhirhi a ye gelegele. A i gele ye udu wẹ ẹmwẹ ọmọ. Ehia tama ẹn. Na wẹ ne ghẹ i mu ẹn ye orhiọn o. Ọ do mu ẹn ye orhiọn o, gbọdọ a lọghọ. Wẹ ba wa fi ekhua, wa kha wẹ kere odegbe odegbe. Ọkhọn ma rre, ẹdẹ ne ọ wa ghe uki gberra ẹre. I te ya ma ẹn. Orhuan mwẹ wẹ sẹ. Ma miẹn ne uwẹ wa vbe ta na. Ya ye vbe yọ na vbe ya ye vbe nẹ. Ma, ya ye vbe yọ na ye vbe nẹ. Ma, rhunmwuda wẹ, wẹ na na miẹn uwẹ ne okpia kha yan wẹ, wẹ ọ te khẹke ne ọ gha gu imo wẹ ọvbokhan ma he biẹ. Sokpan ọkpa nọ, wẹ na ye rhie, ọ rhie ibude ne ovbi mwẹ wẹ ziengbe. Wẹ zẹ ne khian na ziengbe. I gha tama ẹn. Ọsẹ, a miẹn vbene Osanobua sẹtin. I gha tama ẹn. I gha tama ẹn, rhunmwuda ẹmwẹ ọmọ na, ugbẹn eso, ọdọ wa mwẹ, ọ wa rrọọ, ẹ i kọ ẹdẹdẹ ya fi yọ ẹre, ọ wa hanmwa. Ẹ i kọ ẹdẹdẹ ya fi yọ ẹre, ọ wa hanmwa. Wa wa ghe, ẹ ma nẹ do na tie Onisa gu isan dia, okhuo ni wa biẹlọ ẹre. Uwẹ wẹ vbene Osanobua vbe ya, vbene ọ ya mwamwa ọghe iran, ẹ vbe nọ. Ẹ, u na vbe miẹn eso, a na tie ọmọ eni. Ọkọ ẹre ya sẹtin vbe ku ebi ọkpa ni, ọ i ke ya biẹ ba ẹre, ọ ya rrie ukpo isẹn, ukpo ehan, ukpo ihinrọn, ọmọ ni do wan fo, ọ ke do vbe ugbe hanmwa biẹ ba ẹre, ọni ma nẹ do tie ọmọ eni. Eso ye vbe rrọọ vbene ọ wa wa ye na yan, a gha rrọọ ori, ẹdẹ ne Osa wa gele ruẹ. Itu ya fẹ ne ọ gie ọmwa, iran do gu ọmwa ghọghọ. And erriọ khian ye, erriọ khian ye. I gha gu ẹre mwẹ guan. Ọfianma ẹrọ, wẹ sẹ ne iran lele imẹ. I gha gu ẹre guan. Ehia ghi mẹ gha dee. I gha gu ẹre guan, ne ọ si orhiọn oko. Ne ghẹ ye gha ghe orhiọn. Ma, si orhiọn oko. Ne I ka ta, ẹi ye ta. Ẹmwẹ ọmọ na ghẹ ghi ruẹ. Ẹ ghi ruẹ yeye rhunmwuda I ka khama wẹ wẹ, a i ye udu wẹ ẹmwẹ ọmọ, a i ye udu biẹ. Vbene ọ ya ye uwẹ vbe orhiọn ni, wẹ gha mu ẹn ye orhiọn o, ẹko uwẹ na ghi gu evbare. Levba sẹ evba, akhuẹ ọmọ ni ne ọmọ khian dia ni, ọ do gha tọn. A deghẹ iwinna khian eva, a ma na ghi vbe fu ẹre nẹ, ne a miẹn ọvbehe ọkhọ nẹ, ọmọ ghi sẹtin vbe die evba ya. Vbene egbe ruẹ wa ma na, erriọ nọ wa ye, a ke miẹn ọsẹ ẹdẹ ne Osanobua khare. Rhunmwuda mẹ rẹn wẹ ẹmwẹ vbene ọ gha ye, te u khian biẹ, u khian ye ẹko na rhan ya biẹ. Sẹ ye. Ẹi wẹ ne I khama ruẹ vbe mwẹ. Vbe ọghọ ni wẹ. Wẹ mẹ ka mu wẹ ke ya do wẹ. I hẹ wẹ. I tama ruẹ ne wẹ I ye fianfian ma. I zẹ egbe sẹ ẹghẹ ne Osa. Sayẹnti. Ẹ o, wẹ vbe u ka tama mwẹ. Sokpan ọkpa nọ vbene ọ rhirhi gha ye, zẹ vbe iyọmọ, ọ khẹke ne I ye vbe tie ruẹ, I ye vbe kan na ye uwẹ orhiọn, ne I khama ruẹ wẹ ghẹ ghi ruẹ vberriọ. Ne evba sẹ evba ọdafẹn, ọ tie mwẹ. Ọ gu mwẹ guan. Ọ wẹ ẹmwẹ ọmọ na, ọ wẹ irẹn tobọ irẹn, Ọ wẹ te irẹn vbe ru ẹre. Ne iran ru wẹ ne ọvbokhan irẹn mu ha vbe orhiọn, u gha viẹ, ọ wu ugbẹn sẹ uwa rrie evbare, u sẹtin rrie evba agbọn. Ne u ya ru ẹmwẹ ọmọ na, ọ wẹ te ọ diẹn. Ọ wẹ ne u da wa do gele, wa do ghẹ, irẹn ne okpia ọ khẹke ne a miẹn wẹ ọ wẹ do egbe kene wẹ ọvbokhan irẹn ma biẹ ne irẹn. Wẹ sokpan ọkpa nọ, ẹghẹ ẹghẹ ya bu wẹ dee wẹ si orhiọn oko, ọmọ gha rre. Uwẹ mwẹ ne I tama ruẹ na, uwẹ ne I khama ruẹ wẹ, u la wo, u ghẹ ghi ruẹ. Eke ne ọdafẹn uwẹ na ghi tie imẹ ne I yuẹ, wẹ ne I gu irẹn rinmwian ruẹ. Bẹghe vbene ọ ye ẹre nẹ. Irẹn mwẹ ne I tama ruẹ. Ẹ ghi ra wo orhiọn lahọ. Orhiọn ekọkpa. Mẹ tobọ imẹ ne I yuẹ, mẹ vbe mu ẹre ye erhunmwu ẹdẹdẹgbe. Osanobua ne ọ yọ, ne ọ yọ ku uwẹ ke ovbi iyuẹ, ọ na ye uwa gi mẹ, mẹ na biẹlẹ uwa, te ọ khian vbe rhie ọmọ ni ne uwẹ. Uwa ni vbe imẹ khian vbe biẹlẹ. Mẹ a gan, mẹ sẹtin vbe biẹ a gan. Lahọ ni. Ẹwẹ ne I tama ruẹ. Sẹ ya, owiẹ fi akhuẹ kẹnẹkẹnẹ, isigue. Ya kpa khuẹ. Wa ya kakabọ ẹse. Ya kpa. Ẹse. Ihọn mẹ. Ami wẹ. Wẹ na wẹ ni. Ya. Ẹhẹn, iye ghẹ. Ẹgẹ kpẹsẹ mwẹ na kevbe a de o. Ẹgẹ kpẹsẹ mwẹ na. Ẹmwẹ mẹ. Wẹ wa ya wẹ na wa rre na kakabọ. Ọtọ na. I wa zẹgẹ na, imẹ winna ukpo agbe, ẹ na wẹ ha, i gbo jẹ ki. I na wẹ ọ khẹke ne ọ khẹ mwẹ do ya miẹn ovbi mwẹ. Ya i sẹ ọmọ a vberriọ ne ọ ya mwẹ wulẹ a dee. It's okay, vbọ khian? Wetin? Emwi ya vbe ye? A i ma egbe. Egbe ma egbe vbe adafẹn wẹ o. Mi vbe fian. I ma understand, emwi ọ kẹkẹ mẹ tama uwẹ. Ẹ wẹ i tama imẹ. Wẹ vbe wa mose. Even Ezamaka. Ose ne mẹ je na. I ma understand. Wa ye vbe sunu. Ovbi iye mwẹ, wẹ ma sotọ. I dẹ rhie mu mu at all for some time now. Osanobua wa mu mwẹ khian anyway. U bẹghe owa mwẹ ni ye vbe evba ni. Emwi ne landlord ru vbe owa ni, ẹ ma ye ovbi mwẹ sotọ. And ọ do have issue with ẹre. Landlord wẹ vbe wẹ irẹn miẹn? Imẹ dẹ, my sister, ẹgbẹ mwẹ wa mẹ rhie ukpo ye otọ, ọmwa na vbe diọn ọmwa na ya behave ẹ. Then ọvbokhan ẹre na vbe do a give a problem. So, uwẹ the matter na, ẹni do kpa, all those things, ọ na do rhie quick notice mẹ. And ọ wa rhie quick notice ni rre na, ọ ma vbe rhie ẹghẹ yọ. Ọ ma vbe rhie ẹghẹ yọ. So, I na te ya gualọ owa. Ya gualọ owa, owa ni te miẹn na, iran bọe. Iran ma he wẹ the roofing. Sorry, iran wẹ the roofing, iran ma he, ẹhẹn, all those things, iran ma he wẹ. So the guy assure mwẹ wẹ any moment from now, wẹ iran wẹ. Osanobua. You understand? And mẹ khian degbe tie aro owa ni. And the period na na, owa wa lọghọ ẹre. My sister, ekọkpa ẹrọ ni mẹ ma gualọ owa la. And igho ne iran vbe mu yọ, ọ vbe digba. You know how everything still be now. I understand. So, ovbi iye mwẹ, ne ọ te ya mwẹ ya sẹ edian na vbe ma rẹn, dia ẹ ti do stay ke owa ni. Mẹ ka da fun ya kue. Vbe ogho ni vbọ, wẹ ghẹ adafẹn mwẹ, ọ mwẹ final say. Vbene ọ ye na na, adafẹn mwẹ gha rhie mwẹ, ya gu ẹre guan. You understand? Ovbi iye mwẹ khin nian. Ya gha mẹ, ya wẹ ẹ o. You understand? So ya try ni gu ẹre guan vbe ọ rre vbe na. La ovbi iye mwẹ. E stress ne uwa pass through, ẹ i wa ni hin. Ọmwa na rre agbọn na, emwi ne ọ dey important, u na mwẹ eke ne u na relax uwẹ. Yes. Everything will definitely be fine, but ẹrọ, u do a ho yo, and I gele ho yo. Before iran kevbe do rhie emwi ye otọ ne u khian mwẹ ni do match, or rather, I ke ke iwinna rre vbe ẹdẹ ọkpa, iran do ru one or two ne ima rẹn. You understand? E landlord wẹ ni sef, egbe balọ egbe. Ah? Ẹ te mẹ rhie ẹre. 4 years, I ya ẹre na. I ya gugu iran rre owa ni, I ya ẹre. E tenant ya fẹfẹ ni rre owa ni, I ya pack fo nẹ. Can you imagine? I ya pack fo nẹ. Ọ wẹ irẹn miẹn na, vbe ọ rhie ẹvbo rere. My sister, vbene ọ wa vbe ta wẹ ne I kpa na, ne I kpa. Eh? Maybe ọ ghi yan kue vbe sẹ delay ye ẹdagbọn mwẹ, a i vbe. Possible. 'Cause owẹ eso rrọọ ne wa wa la, emwi ya wa ma. Eso wa rrọọ, wa la, bad luck. There. Eh? So, ọ ma sister, wẹ gbagba mwẹ egbe. A wa mwẹ a rre vbe otọ nẹ, ya gu ẹre guan. Vbe emwi ne ọ rhirhi kha ya tie wẹ, I tama ruẹ vbe uwa ya. Ne I gualọ emwi rhie na, ne u ke kpa. Okay. I dee. All right, dear. Bless you. Honey, it's okay. Let's deal with it now. Okay, I dey here. Emwi ya vbe ma jare ghẹ, u vbe rre wa vbe sẹ gualọ owa, ọ wẹ landlord wẹ ne irẹn kpa, ọ ma vbe rhie ẹghẹ ne irẹn, wẹ ne irẹn vbe gualọ owa. Mẹ ne irẹn vbe landlord ghi iran mwẹ issue. Na, wẹ iran mwẹ problem. Wẹ iran dẹ mwẹ problem, wẹ landlord ni, wẹ iran ya ni wa rre nene owa, ọ wẹ ne ọ kpa, ọ wẹ irẹn te vbe gualọ owa, irẹn ma miẹn, wẹ eke ne irẹn na te vbe miẹn, iran miẹn kpa vbọ. Ọ wẹ ọ vbe ne irẹn te vbe miẹn, ọ wẹ arufẹ nẹ, ne a i te wa dọlegbe ẹre yi, ọ i te kẹ. Wẹ vbene iran ni wẹ gha reject iran rhie igho nẹ, iran dọlegbe wẹ gha. So, ẹ nọ, ọ te ya bun ne iran die ẹmwẹ nọ. Wẹ ma wẹ ne a didi. Eni ya te vbe yi irẹn rre. Do khama mwẹ wẹ dẹ ne irẹn do a, ne irẹn tota emwa na vbe like 1 month or 2 months ni, irẹn ke miẹn owa. I na wẹ ne irẹn gi mẹ ta ne I gie a owa mwẹ rre nẹ, I na rhirhi ta ya gie ẹre. Ọ guan sẹ, wẹ ku irẹn wẹ emwi wẹ ta nẹ, u na sẹ yọ nẹ, ọnii mẹ ta ẹre. De ọnii nọ wẹ mu ghi zẹ mwẹ ye uwẹ. Ẹ o, I ma kha vberriọ, mi ni emwi ne uwẹ ya agree ye nẹ, mẹ vbe agree yọ. Ọ ma, wẹ sẹ, mẹ u ta ẹre nẹ na wẹ ne u dee. Wẹ ne ọ dee. Ya tie evba, wẹ ne u dee. Because u gha free evba ni. Wẹ sẹ. Eh? I mean, ọrọ, ọnii wa rre evba ghẹ. Wẹ sẹ. E bed rre emwi ya rre evba. Ọ ma, ọnii, ya mu juice rre na. Ye wa nọ ko. La ni sẹta. Ne ti ma ta ba, u wa ni. Ye wa koko. Je, wẹ sẹ. Wẹ sẹ ne u ya rhie mwẹ ye owa. Wẹ sẹ ne u ya rhie mwẹ ya dare, u na rhie gu mwẹ ke iro mẹ ni la owa o. Wẹ sẹ, wẹ sẹ vbe ye. Hey, sister is okay. Hey, ma understand wẹ sẹ, wẹ sẹ na. Ẹ o ghẹ, ne I tama wẹ. A deghẹ u khian vbe kpọnmwẹ, a wa ne u khian kpọnmwẹ. Ẹ i mẹ, rhunmwuda yọ approve wẹ ne uwẹ a dee. Eh? If at all, if at all, mẹ ma na kpọnmwẹ uwẹ, dọmwa ne imẹ hin kpọnmwẹ, ẹ ru wẹ ọgua ọdafẹn uwẹ guan, ọdafẹn uwẹ ya tama imẹ wẹ ne imẹ a dee. Eh? Wẹ ọgua ọdafẹn uwẹ guan. Ẹ i ru sha. Wẹ sẹ kakabọ. I ma ru nuẹn, dọmwa ne I hin ru na, ọ vbe iye mwẹ. Ọ vbe iye mwẹ hin. Wẹ sẹ. Sẹ, wẹ sẹ. Sokpan ọkpa ne ọ rhie mwẹ, irẹn mwẹ ọgba orhiọn. Ne I ya rhie owa na kẹdẹ ọ ya dee. Bẹghe vbene u ya ha orhiọn, orhiọn mwẹ ma sotọ, ye ẹmwẹ ọmọ na, vbe ẹmwẹ orhiọn wẹ, Osanobua gha wẹ. Sister, dẹghe ne Osanobua khian ya wẹ. Dẹghe ne ọ khian ya wẹ. Emwa ya ne imẹ ka rhunmwuda, I ya ghi iran ya biẹlẹ vbe ore. Iran biẹlẹ, sister, vbe ọ wọ ghi mẹ, ne imẹ ma na ye biẹ. Wa tie emwa ya fẹfẹfẹ ne uwa vbe iran ka, ne uwa vbe iran gba rhunmwuda ya biẹ. Eke ne uwẹ na ye so ye ẹmwẹ ọna, so ye ẹmwẹ ọmọ na, emwa vbe rrọọ ni vbe gualọ eke owa ọdọ ne iran khian rhie uyi, iran ma miẹn. Emwa vbe rrọọ, avbe ọse uwẹ eso vbe rrọọ ni ye erha dan, iran gualọ ọdọ ne ọ khian tie, in fact, ẹ vbe ọdọ, iran gualọ okpia ne ọ khian wa tie, how are you? Iran ma miẹn. So, eni vbe ho ẹre. U ma understand, wẹ a tọghe wẹ, wẹ ghi mẹ ne ovbi iye uwẹ. Mẹ ma miẹn nene ọdọ na, a ma wẹ te ọmọ khian rre, evba nian ke suẹn. So, ọ gha sẹ ẹghẹ wẹ, Osanobua must wẹ. Iye ima gan, a gan vbe rre ẹgbẹe ima na, u gha biẹ. Wa mu orhiọn, wa mu orhiọn sẹ otọ, wa biẹ. Ọ ma do kha vberriọ, sister, irẹn vbe ya ne u ta. Wẹ sẹ. I bẹghe wẹ vbene u ya ghe orhiọn. And another thing again, ọmwa na gualọ ọmọ, orhiọn ma na sẹ otọ, ọmọ ni vbe rre. Ọmọ ni rre, wa rhie orhiọn ye evba rre. Emwi ọkpa ne uwa wa ru, ẹdẹ a wa gbe uwa viọ iguẹ ye otọ, wa lele. You understand? My sister, you ta wẹ sẹ. Osanobua. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ kaka. Wẹ sẹ, sister. Wẹ sẹ. Baby. Emwi ne I khama wẹ vbe ẹdẹrriọ, wẹ ghi vbe wẹ. Emwi ne u khama mwẹ, de ne ọ ni si? Vbe mẹ gba zẹ nẹ, I wẹ rere ma miẹn wẹ. Ẹ tama mwẹ nẹ, ima ma gu na. I na wẹ ne ima ya dọtọ. La wo, I i te talọ, I i te talọ. Vbene u ma rẹn ẹmwẹ na, wẹ, I ka khama vbe ẹdẹ, I wẹ hẹn na. Ẹ? Vbene a ku emwi na yi? Vbene a ku emwi? Abi uwẹ lele ne imẹ bia? Abi uwẹ, mẹ ma understand uwẹ. Vbene u ya dọtọ ọmọ ẹre? Ẹkú mẹ, ẹ mẹ ti mu ọmọ. La wo wo, ẹ ti ta lọ, ẹ la mọ kpẹ ọta o. Ẹ la mọ kpẹ ọta o. Ọmọ, ẹ nọ vbe sẹ ọghe ẹzọ. Ọna ma sẹ ne ọ si ẹzọ. Ẹ worry. Happiness ẹ i gualọ. You understand? Ẹ ne ima vbe do a gu ye ẹmwẹ ọnọna. It's okay now. Baby. Babe. Ene babe. Ọsẹ nẹ, ọsẹ. It's okay. La rhiọn nẹ, u sẹ mẹ a ye. Vbe a gualọ mwẹ ne ọ rre ọmwa unu. Iyọn nẹ na o. Oh. Osedian. Baba Osedian. Imẹ te wa ladian. Mẹ wa khuku ẹre na wa. Mẹ vbe ru ya mu bi ẹdẹ. Ẹhẹn. Ọna ya ota ye wa. Ko yọ. De ya ma. Ẹ ya vbe ma rẹ. Avọ wo. Eni ya wa, ọ ya mẹ rre na. Uwa kpia. Ẹ ti ma gu vberriọ. Vbe sokpan ọkpa nọ, eno ghi ya ru, ma ghi understand ẹ. Sahọn. Baba. Sahọn. Baba. Iya. Ẹdẹ wẹ rhie evba fi eke vbe a tama ruẹn. I na unu lahọ. Ẹ i ka na koko uwẹ, a na koko amwa. Ẹhẹn. Na wẹ, ọ gha ru gbagbagba, mu orhiọn sotọ. Te ne ehia ye, ene ehia wa ni wa bana. Vbọ sunu? Wẹ wẹ kobo ne I ya rhie do fi ẹghẹ na, ọ ma vbe hanmwa ẹdẹ ọkpa. Ẹmwẹ ọmọ o, ẹmwẹ ọmọ o, ọ wa ya disturb mwẹ, ọ wa, ẹ na wẹ ne I do khama o. Eni hia ya mwẹ rre, baba. Sahọn. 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 Inu gba tie wẹ. Okhuo ni. Ọ ma esi, ọmọ ni khin. Ọ ma esi. Wẹ ghi rhie emwi gha rhie ẹki ma mẹ nọ dẹ. Egbe a khian ye hẹ. Egbe a khian ma. Ẹ wọ khan ni ye. Vbe ọ ghi rre ogu wẹ, ọmọ a ya yan okpia. Uwẹ ka ya viẹ ẹkun nẹ vbe eke a rrie. Sahọn de gbe ma gun ẹ. Vbe a na ghi miẹn owẹ te ọkhan na ghi gualọ ọmọ khian na. I ma je rriọ, I ya wa rrie ẹka, ẹvbo na sunu. Akpakpa a ta sẹ otọ, te ọ ya mu, ẹ i gbe mwẹ khin. Vbene uwẹ ghi ghe ọghe Osa o, u ma ghi mu ọmọ otọ, de ẹmwẹ na gele a rre uwẹ kọ. Osa ọghe tama o. Ọmọ gha rrie okhuo, ẹgbẹ ọ yan ọmọ ni. Ọ yan ọmọ ni. Rhunmwuda wẹ ọmọ ni, I wa wẹ ẹmwẹ Osa yọ. Vbene ọ ya hin, kọ baba, kọ baba, kọ baba. Vbene ọ na ghi kha wẹ, ah, a wa mwẹ ọmọ ma ye nẹ. Wẹ ma ghi sẹtin mu ọghe ototọ, ne uwu Osa ọgua gha wẹ ya. Baba, de ne imẹ tama ẹvbo wẹ yi? Ọ gha ta de, e mu ọghe ototọ, ọ gha ta de, baby, ọsẹ, ọmọ a rre. Osanobua rhie ọmọ rre. Ao, rẹn wa gualọ ghe gegege. Sẹ hia, I na ye khama okpia, deghẹ ọ ghi nọ, de uwẹ ghi gualọ ọmọ vbe owa na. Gia ya dọtọ nọ. Na ya dọt. Wọ ru, wọ ru ọmọ. Hẹn? Ao, vbe ne ọ ru ọmọ ye obọ khian. Aguabua. Aguabua. A hiẹn mwẹ da ti khuọ unu. Ne u ya kha wẹ, ne uwa ya dọtọ ọmọ. Sahọn. Ọmọ ne u ma yan. Ẹhẹn, erriọ iran kele kha. Iran wa mose, ọ mose rọrọ gbe erriọ. Usun ọmọ na ya dẹ ẹre ne ya khin. Usun ọmọ sẹ vbe rrọọ na ne ọ rhovbiẹ erriọ. Usun ọmọ na ya dẹ ẹre ye vbe nọ. Sahọn. U ma te khulo lẹga egbe wa vbe ọkhan gba ru uwa. Ukpẹdẹ eva ne u tama Osanobua wẹ, gele gele, emwi na ne ma sunu nẹ suẹ. Ne u fa ya dan vbene ebo khare. Sahọn. Uwẹ ne uwa ya dẹ, wa do dibẹ. Sahọn gha. Iwẹ wa do dẹ mwẹ. A gua bua, la wo wo, ẹgbẹn họn wẹ ọmọ ni, wo khuẹ ra, ọ khan ni rhie ẹvbo kpa, ọ wa rhie ẹvbo kpa, ẹdẹdẹ khuẹ hin ọmọ rre. Ọ ma sẹ vberriọ, ẹ nẹ, ọ ma sẹ ne ọ rre emwi. Ọ ghe ne ọ rre emwi kpa na ye. But sokpan ọkpa nọ, vbene ọ ya tae, vbene ọ ya tae. Ah, ah, egbe vbe wẹ mẹ nian. Ẹhẹn. Wa wẹ rhie ẹgun mwẹ, imẹ ke na nọ ọta. De bu ẹmwẹ na, ọ vbe ke na tama mwẹ rhunmwuda wẹ wẹ ye na nẹ, egbe dinu mwẹ, ọ digba sẹ wẹ gbe. Uwẹ te ta wẹ ebu ẹmwẹ na. De push aside nọ na, mẹ ma hẹn. U rhie ẹgun mwẹ, wẹ nọ ọta. Etian, mu etian. Vbe odẹ kene uwẹ do na? Eh? Ọdọ ne Osanobua wa rhie guẹ, ọdọ ne ọ mu ekhọe ọmwa rrie otọ, ọdọ ne ọ rhie ẹmwẹ ne okhuo ta ne Osanobua rhie guẹ na, u ma wẹ mu ẹn. Vbọzẹ ima na wẹ mu ẹn, imẹ ghi ru na nẹ. Eno ọ digba gbe, because ọdafẹn wẹ gha tama mwẹ wẹ, ẹmwẹ ọmọ na, wẹ irẹn gu wẹ guan nẹ. Wẹ irẹn gu wẹ guan wẹ, okay, since ọmọ ma la ọ, ne uwa ya wẹ, abduct ọmọ, vbe uwẹ hẹ ohu abduct. Eh? Ẹ ma na, de ne family ọdafẹn wẹ na wẹ ne uwẹ, my sister, by now iran filo wẹ vbe kua ye owa na. Because family ọkpa i rrọọ ne ọ khian te take egbe nonsense na. Uwẹ wa gbe ya mwẹ patient vberriọ ni. Okay, fine. De te ọ ma vbe gba ẹre uwẹ u abduct. Ya wa IVF. Yes, of course. Sister. Sister. Eh? IVF ne uwẹ kha na ma ka wẹ nẹ. Ẹ tọ fail. Really? Ọ fail na. Ọ fail. IVF na ma ma ka wẹ nẹ. Igbẹfa ma ẹ ka wẹ. Tọ fail nian. Vbene u ta na. Sister, gbe, I buy it alone. Eh, fine, Oma. There is no harm in trying. Eh, yes, you guys can still try it again. Or rather, emwi ne ọdafẹn wẹ ta ni wẹ ne uwa ya adopt. Wa ya adopt. Wa gie ọmwa rhọkpa, ọmwa rhọkpa, eh. Sister, la wo, wo, ọghe na adopt. Mẹ mọ bọ mọ ni. Mẹ, I ma rhie obọ yọ ni, I ho ni ye ẹko mwẹ mu ọmọ. U gha ye ẹko wẹ mu ọmọ, ẹghẹ ne ọ khẹ, ẹghẹ ne ọ kẹ, ẹghẹ ne ọ sa ta wẹ, ẹghẹ wẹ gha sẹ, u ye ẹko wẹ mu ẹn. But for the now, since ọ ma he gba ẹre, do something about it to make this man happy. Eh? Abi wẹ ma need the happiness okpia na? Sister, I'm trying my best. I hia vbene ẹtin mwẹ sẹ. I hia. Eh? Enene emwi mọ wa do yọ sẹ. Levba sẹ evba, mọ need esa uwu mẹ. Rhunmwuda mọ okhuo ne ọ rrọọ. Huh? Sister, I'm trying, I'm trying. You understand? I gha tama wẹ ma understand wẹ te ba te rhunmwuda okhuo ẹre I khin. But sokpan vbene ọ ghi ye na, ọdafẹn wẹ wẹ ne uwa ya abduct. If I were to be in your shoes, I will agree. Yes. He agree. But emwi ne ọ need nọ. U ma understand? Think about it. La wo wo. Wẹ tobọ wẹ vbe mu kpa mu wẹ rẹ hẹ. U baba wa adopt ọmọ na sẹ owa. Osanobua wa leba ni bless uwẹ. You don't know. Osahọn. Matter ne ọ rre otọ na ya wẹ ne I ya advice wẹ ne u la ọ. Ne u take emwi ya easy, u understand mwẹ? Because irẹn wẹ matter wẹ maybe wa vbe ọvbokhan wẹ ne uwa ra gie ọmwẹ, ne ọmọ ma na la rre na, wẹ ọvbokhan wẹ ọ gha give wẹ stress, eni ya rre usun ne ọ bother wẹ. Ne u do lose focus, u understand mwẹ? My brother, vbene uwa ta sin, mẹ lose focus. Vbene mẹ ru ẹguan na, mẹ ma ghi emwi ne mẹ ghi ru. Mẹ ghi mwẹ focus vbe mẹ ru ẹguan na. Because vbene ọvbokhan mwẹ ya rhie body heat mẹ, mẹ ma like ẹre. Eh? Sahọn, vbọghọ ni vbọ, ma ya rẹn wẹ vbene ọ ye vbe egbe ikhuo, ekhọe a khama wẹ ne uwẹ do ya rhie okhuo rre, ẹhẹ, iyeke ọnii, ọ te iran leka ludo ne ọ ya miẹn wẹ ọmọ la rre. Ugbẹn so na vbe do a miẹn emwa eso, iran zẹ vbe izozo ẹmwẹ ọmọ gbe iran do biẹ emwi dan ne ọ do a gbe okpia ẹvbo da. So, ma ẹmwẹ ọghe ẹvbo, ya te wẹ ne u gu ọvbokhan wẹ guan wẹ ne ọ rhie ẹmwẹ ọmọ na ye ekhọe rre. Egbe vberriọ ọ rhie ye ekhọe rre. Rhunmwuda Osanobua do wẹ, ọ ye wẹ ghẹ. Ọse mwẹ, de ne imẹ ta vbọ? De ne imẹ ma ta vbe uwẹ? A, dibude ne imẹ mẹ rhie ne ọvbokhan imẹ, ẹ miẹn mwẹ vbe obọ. Wẹ ne ọ zin egbe Osanobua ru emwi ya. Ọ sẹ ẹghẹ ọkpa ọkpa a viẹ. Awa, ọ ma rhie. Wẹ wẹ do ta ye otọ wẹ, ẹmwẹ ọmọ la okpia, ẹmwẹ okhuo, ẹmwẹ ọmọ la. Eni hia fẹ ovbi ẹre ya ro. Wẹ wẹ ne ẹgbẹ uwẹ na vbe ẹgbẹ ne ọ ma erha ke ọmwa ne ọ ma gha erha eso nọ. Ọ do viọ obọ khuẹ, ọ so vbe iba evba. Ọ wa mwẹ ọmọ o, gbẹkegbe ne ọ mwẹ ke do rhie wẹ. Nọ wẹ a zin egbe sẹ ẹghẹ ne Osanobua khare. Vbene I khama wẹ na ẹre nọ, ọkhọkhọ ẹre nọ, ne uwẹ do a mwẹ problem vbe odaro. Ugbẹn so, a ma wẹ Osanobua ya mu uma mwẹ ọghọmwa ye odieke, a wa khuẹ khẹ vbe owiẹ, ẹghẹ ne a do ya miẹn egbe ghi rrọọ na ya rriọe. Osanobua lahọ. Ọni wẹ ne I wa vbe do khama wẹ, wẹ ne u si obọ vbe vbene u ya vbe wa do ye ẹmwẹ ọmọ, a i do biẹ. Wẹ na ke vbe kẹdẹ ra dee na, emwi rhọkpa ma la na dee. Ne do ye vbe na miẹn wẹ ọ do a ivbi energy ma wọ, eh? Energy. Wa zẹ egbe khin. I no understand. Wa zẹ egbe ba? Zẹ egbe ne ọ sẹ ovulation period dee, so that I make it up. Ovulation mẹ rẹn ọmọ, abi wẹ mẹ rẹn ọmọ? Babe. Huh? Wa zẹ egbe na. Ọ vbe na ovulation period mwẹ sẹ nẹ. A wa obọ muẹn la. Ẹmwata. I kherhe uwa. Ọ ghi benefit mẹ, ọ ghi mẹ ọkpa. Sam, Sam, na sọn wẹ rhie mẹ amẹ wẹ, na wa ru, na wa ru, na wa ru, ọ wẹ wa rẹn. Wẹ ma value vbene ọmọ khian ya rre. Ẹ Sam, u disappoint mwẹ nodẹ. U wa disappoint mwẹ na sọn. Seriously. A na do a miẹn ikpia eso, iran mwẹ low sperm count. Ẹ Sam, ekhue ruẹ wa mu mwẹ. Na ye na ẹdẹ gbe uwẹ gbe. Ẹ gbe uwẹ gbe hiehie. Ẹ gbe uwẹ gbe. Ọnii ọkpa wẹ wa value, na rhie ẹre rhie ẹre yọ, rhie ẹre rhie ẹre yọ. Ne ọmọ lẹ ladian, ẹ rọ nuẹn. Da, ne I wa waste energy mwẹ. Rhunmwuda energy ẹ ulo. I ma jọ ye energy ulo, ọ da wẹ. Ẹ da wẹ, ọmọ ma la rre. Wa rhie single time, like, short time ne u rhie mẹ. Ne ovulation time vbe nọ rre, ẹ i wẹ ma miẹn, unu wa mu kpa, ne ọ do rhie rrọọ yi palọ mwa. Ẹ mwẹ wẹ sha, ẹ dẹ mwẹ wẹ yeye, I ma miẹn a tama wẹ. Ah, bra mwẹ, u rre dia? Te a gu wẹ guan. Baba, la wo ire do ni miẹn wẹ. Ọ wo te mwẹ ne okhuo, I gha rẹn uwa eva gha mu ẹmwẹ vbe na sẹ. Ẹ i re do gu wẹ guan, baba, ne u la wo, lahọ. Kevbe ne u rhirhi ru wẹ re, ne u ya bọe, la wo. Ẹ i rriọ ye. Ẹ i rriọ te mwẹ dede ye ikpe. Nana wẹ uyinmwẹ gba mwẹ ọmwa, uyinmwẹ gele gba mwẹ. Sokpan hiẹn ighẹ ẹmwẹ ọmọ na, ọ bọda ẹre, ọ ye egbe ya kan. Wẹ tobọ uwẹ vbe rẹn vbene ima ni khuo ye. Emwi na gha bọda ma vbe mama na wẹ, mama ọ ra, mama na miẹn ọẹn nẹ. Egbe ọ khin ima ne u la wo, odọ mwẹ eke ne ọ rhirhi na offend wẹ, forgive ẹre la wo. Ẹ i rriọ dede ye yi, uyinmwẹ gba nẹ la wo, ne u ya bọe. Lahọ. Baba mwẹ, I no understand. Eh? Ẹ, rhunmwuda wẹ ọmọ ma ghi rre, ne ọ wa ya gbe egbe evba. Eh? Emwi rhọkpa gha sunu da ọvbokhan mwẹ ban. Wa khian take it easy with me. Mẹ wa khian da yi. Eh? Okay, I khama wẹ ne ọ calm down. Ọ sẹ vbe ọkpa ọkpa a viẹ. Eh? Ne ọ calm down, Osanobua ru emwi hia. Ẹ o. Ọghẹ, ọ ye ẹtin ẹtin ya wẹ, avbe Judu wẹ mọmọ a. Igue ya, wa wẹ ne I ya guan hẹ. Ọvbokhan mwẹ nọ, I love ẹre. Eh? Imẹ te han mẹ. Okay, I tie ẹre vbe na sọn. Wẹ calm down. Ọmọ a rre. Osanobua rre nọ. Ọ sẹ vbene Osa khare, Osanobua ru emwi hia. A wa van nọ na, a ghi do wẹ mọmọ. A ghi do wẹ mọmọ. Ẹmwẹ, ẹmwẹ. Ọ tọ ne ni bother mẹ. Ẹmwẹ. Okhuo ọkpa vbe rrọọ, okhuo ọkpa vbe rrọọ ne egbe na na khian gha sunu da. Ọ wẹ bother ẹyẹn, ọ wẹ irẹn khian feel reluctant. Ẹrọ, u ma understand. Ẹrọ, ẹmwẹ, ẹmwẹ. Ọ na vbe zẹ ne imẹ na vbe bu uwẹ a dee. Wa ye la wo ne u ye gu mwẹ ya ye obọ ya ra iyeke. Ne ọ miẹn eke na mu orhiọn sotọ. I tama ẹre wẹ ne ẹghẹ ghi ya ru orhiọn. Ọ gha sẹ ẹghẹ ọkpa ọkpa a viẹ, Osanobua wẹ ọ biẹ, ẹghẹ ọ biẹ. Eh? And okhuo na gha ghe orhiọn ye mwẹ, I ma biẹ, ma biẹ na, ọmọ vbe ya la owa, I tama ẹre. You see? Eh? Ena ya ta. Ẹ rhie. La owa ye gu mwẹ ni vbe yin, 'cause ọtiọnrẹn nọ diọn. Eh? I vbe gu ẹre guan. U gu mwẹ yin. Problem rọ ya gu. Sokpan baba la, tua ye fo ekhọe rre o. I wẹ ẹmwẹ, I ma wẹ ẹmwẹ, avbe nena, avbe ni, una igbo, ẹ gha sunu, eh? Baba, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Because a ke, okpia ne understand vbene u ye na, iran ma kpọ wẹ. Iran ma kpọ wẹ. Iran ma understand. Eh? Osanobua khian deba wẹ, Osanobua khian rhie ẹtin ba wẹ ẹtin. Wẹ sẹ. Ma ne I ya miẹn ẹkpo. Wẹ sẹ. Ah, baby. Hello. Oh, yeah. I do. How was your day? It was good, jare. Oh, yeah. Aye wa mu mwẹ gba. Wẹ ma ime ke na yọ ọdọ. Iwe wa do yọ wa ẹ. Ọ wẹ na. Sam, a i nene okhuo. A i nene okhuo, Sam. Okhuo ne uwa na nọ, 2 months pregnancy. Ọ vbe mẹ. Ọ ma mẹ, Sam. 2 months pregnant. Okhuo ne uwa na nọ, ọ na mẹ. Sam, ghẹ ghe message nọ la phone wẹ. Miẹn ne u read the message na. This daughter must be mad. Ẹ ma de emwi rhọkpa. Sam, ẹ ma de emwi rhọkpa. Ẹ i kha, ọ wẹ nẹ, ẹ i kha anything ni rhie aro owa na. U ma care. You don't even care about me. U ma stress ni la owa na. No, no, iwe a ma kọlọ kpo nẹ. E result of that ladian nẹ. Ọ ladian nẹ, Sam. What are you saying? What am I saying? Uwẹ rua wa. Uwẹ rua, uwẹ send the message again. Family doctor, ọ send the message go. A wọ Sam. Ẹ wẹ. Sam, ọ sua ye. Ọ gha sua gha ye. Ẹ, doctor na, wa hẹ gu send egbe message na bu mwẹ. What's the meaning of this one? They want tea. Ọ na mwẹ mwẹ. Imẹ na wẹ pick call wẹ. Hello, doctor. De egbe message ne u send mwẹ? Eh? Ẹ o, a deghẹ u rhia, u rhia wa. What are you saying is a mistake? U rhie wa mwẹ wa. And my wife is thinking that I got a girl pregnant. Ghẹ ne I wa khama wẹ. Wẹ vbene u khian do ya khama ọkhan mwẹ wẹ a mistake you. Egbe mistake nọ ni khin. Do gha mẹ, I mẹ ti, oh, no, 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 I cannot beg her, I cannot talk to her. Come and tell her yourself. What nonsense? Ah, baby. Baby. Ah, bra mwẹ, u rre dia? Te a gu wẹ guan. Baba, la wo ire do ni miẹn wẹ. Ọ wo te mwẹ ne okhuo, I gha rẹn uwa eva gha mu ẹmwẹ vbe na sẹ. Ẹ i re do gu wẹ guan, baba, ne u la wo, lahọ. Kevbe ne u rhirhi ru wẹ re, ne u ya bọe, la wo. Ẹ i rriọ ye. Ẹ i rriọ te mwẹ dede ye ikpe. Nana wẹ uyinmwẹ gba mwẹ ọmwa, uyinmwẹ gele gba mwẹ. Sokpan irẹn ghẹ ẹmwẹ ọmọ na, ọ bọda ẹre, ọ ye egbe ya kan. Wẹ tobọ uwẹ vbe rẹn vbene ima ni khuo ye. Emwi na gha bọda ma vbe mama na wẹ, mama ọ ra, mama na miẹn ọẹn nẹ. Egbe ọ khin ima ne u la wo, odọ mwẹ eke ne ọ rhirhi na offend wẹ, forgive ẹre, la wo. Ẹ i rriọ dede ye yi, uyinmwẹ gba nẹ, la wo, ne u ya bọe. Lahọ. Alright. I no understand. Eh? Ẹ, rhunmwuda wẹ ọmọ ma ghi rre, ne ọ wa ya gbe egbe evba. Eh? Emwi rhọkpa gha sunu da ọvbokhan mwẹ ban. Wa khian take it easy with me. Mẹ wa khian da yi. Eh? Okay, I khama wẹ ne ọ calm down. Ọ sẹ vbe ọkpa ọkpa a viẹ. Eh? Ne ọ calm down, Osanobua ru emwi hia. Ẹ o. Ọghẹ, ọ ye ẹtiẹn ya wẹ, avbe Judu wẹ mu mọ. Igue ya, wa wẹ ne I ya guan hẹ. Ah, ọvbokhan mwẹ nọ, I love ẹre. Eh? I mẹ te han mẹ. Okay, I tie vbe na sọn. Wẹ calm down. Ọmọ a rre. Osanobua rre nọ. Ọ sẹ vbene Osa khare, Osanobua ru emwi hia. A wa van nọ na, a vbe Judu wẹ mu mọ. A vbe Judu wẹ mu mọ. Ẹmwẹ, ẹmwẹ. Ọ tọ ne ni bọda imẹ. Ẹmwẹ. Okhuo ọkpa vbe rrọọ, okhuo ọkpa vbe rrọọ ne egbe na na khian gha sunu da. Ọ wẹ bọda ẹyẹn, ọ wẹ irẹn khian feel reluctant. Ẹrọ, u ma understand. Ẹrọ, ẹmwẹ, ẹmwẹ. Ọ na vbe zẹ ne imẹ na vbe bu vbe a dee. Wa ye la wo, ne u ye gu mwẹ ya ye obọ ya ra iyeke. Ne ọ miẹn eke na mu orhiọn sotọ. I tama ẹn wẹ ne ẹghẹ ghi ya ru orhiọn. Ọ gha sẹ ẹghẹ ọkpa ọkpa a viẹ, Osanobua wẹ ọ biẹ, ẹghẹ ọ biẹ. Eh? And okhuo na gha ru orhiọn ye mwẹ, I ma biẹ, ma biẹ na, ọmọ vbe ya ẹre la owa, I tama ẹn. You see? Eh? Ena ya ta. Ẹ rhie. Ẹmwẹ. La ọ wa ye gu mwẹ ni vbe yin, 'cause ọtiọnrẹn nọ diọn. Eh? I vbe gu ẹre guan. U gu mwẹ yin. Ọ bẹ mi rọ ya gu. Sokpan baba la ọ, tua ye fo ekhọe rre o. I wẹ ẹmwẹ, I ma wẹ ẹmwẹ, avbe nena, avbe ni, una igbo, ẹ gha sunu, eh? Baba, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Because a ke, okpia ne understand vbene u ye na, iran ma kpọ wẹ. Iran ma kpọ wẹ. Iran ma understand. Eh? Osanobua khian deba, Osanobua khian rhie ẹtin ba wẹ ẹtin. Wẹ sẹ. Ma ni ya miẹn o. Wẹ sẹ. Ah, baby. Hello. Yeah. How was your day? It was good, Jare. Oh, yeah. Wa ma ime ke na yọ. Iwe wa do yọ wa. Ọwẹ na. Sam, a i nene okhuo. A i nene okhuo, Sam. Okhuo ne ọ na nọ, 2 months pregnancy. Ọ vbe nuẹn. Ọ na nuẹn, Sam. 2 months pregnant. Ọ na nọ, ọ na miẹn. Sam, ghẹ ye message nọ la phone wẹ. Miẹn ne u read the message na. This daughter must be mad. Ẹ ma de emwi rhọkpa. Sam, ẹ ma de emwi rhọkpa. Ẹ i kha, ọ wẹ nẹ, ẹ i kha anything ni rhie aro owa na. U ma care. You don't even care about me. U ma stress ni la owa na. No, no, iwe a ma kọlọ kpo nẹ. E result of that ladian nẹ. Ọ ladian nẹ, Sam. What are you saying? Wẹ what am I saying? U wẹ rua wa. U wẹ rua, wẹ send the message again. Family doctor, ọ send the message go. A wẹ Sam. Ẹ wẹ. Sam, ọ sua ye. Ọ gha sua gha ye. Ẹ, doctor na, ọ hẹ gu send egbe message na bu mwẹ. What's the meaning of this one? They want me. Ọ na mwẹ. Imẹ na ni wẹ pick a call. Hello, doctor. De egbe message ne u send mwẹ? Eh? Ẹ o, a deghẹ u rhia, u rhia wa. What are you saying is a mistake. U rhia wa mẹ wa. My wife is thinking that I got a girl pregnant. Ghẹ ne I wa khama wẹ. Wẹ vbene u khian do ya khama ọkhan mwẹ wẹ a mistake you. De egbe mistake nọ ni khin? Do gha mẹ, I mẹ ti, oh, no, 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 I cannot beg her, I cannot talk to her. Come and tell her yourself. What nonsense? Ah, baby. Baby. Baba. Eh? Come, come, come. Wa khin? Baba, vbene I wa gu ẹ guan na. Vbene imẹ wa rre emwa na, erha eba vbe owa mwẹ. Erha eba vbe owa mwẹ, owa mwẹ mu erha baba. Owa mwẹ mu erha. Owa mwẹ mu erha. Vbọ sunu wa kẹ? Baba, ẹzọ nọkhua wa rre otọ. Ẹzọ nọkhua ọ rre otọ na. Ovbi wẹ ya mu ẹko nọkhua vbe. Osahọn. Ọ ya mu ẹko nọkhua vbe Osahọn. Vbene wa guan na, imẹ khian rre vbene I kpa owa ni rre. I ya ti ziẹ. Imẹ ti. Lahọ. Yẹ amọ. Lahọ. Wa si gbagun. Lahọ. Emwi ne uwẹ khian ghi ru, u gha sẹ owa, dọlọ tama ẹn wẹ I tie ẹre. Lahọ wowo. Dọlọ gha re ẹmwata, ẹ i so. I gha nọ ẹn. Vbene ọ ya wẹ, ne a na miẹn wẹ, ọ yan mu ẹko rhie, ọ yan mu ẹko ne ọmwa vbe do ẹre. Uhunmwu. Baba, ye ti si ọnọ na. Baba, ye ti si ọnọ na. Ye ti si ọnọ na, erha eba vbe uwa egbe, baba. Damwehọ. Damwehọ. Ye ka rre nẹ, ne ọ do unu ẹn ne I ya ma mwẹ nẹ. Ọ gha tama ẹn wẹ ye yan ẹn. Ne uwa ẹre wa ye na, gidigidi, ẹ i re na khin. Ọ te sẹ kere ye baba, baba, ẹ i yan ẹn. Wan. Baba, ẹ ti si ọ, ẹ ti si ọnọ na, ẹ ti si ọnọ na, ẹ ti si ọnọ na, ẹ ti si ọnọ na. Ọmọ ya wẹ nu ka ẹ, ya wẹ nu ka ẹ. Iye Osahọn, ovbi mẹ, ọ mu ẹko ne okhuo ọvbehe vbe ore. Ye ka rre nẹ. Ọ mu ne uwa viẹ kẹ. Ya wa dia, wa wọ wa ba nian, ọ gha tie ẹre gu mwẹ. Ya wa tie ẹre gu mwẹ. Baby. Yeah, I wẹ ne I ka rhie chance nuẹn nẹ, ne I ka ya rrie otọ nẹ. Da wẹ, ke obọ ne ọ na emwi ya sunu, ke ne odẹ a dee. Eh? I wẹ ne I ka wa rhie chance nuẹn nẹ, ne u ka ya calm. Yeah, e message ne u miẹn vbe phone mwẹ ni. Mẹ call doctor, ọ wẹ mistake gha nọ. U ma understand? Ọ wẹ mistake gha nọ vbe I call ẹre. I na wẹ okay, I na wẹ ọ sẹ ẹzọ ye ọmwa owa, I vbe khama ẹn sẹ vberriọ. I na wẹ deghẹ nọ, deghẹ nọ do khama wẹ tobọ ẹre. U You understand? Sa, wa he egbe. A he egbe. Mẹ te wẹ, ọ khian vbe do khama mwẹ wẹ, iran vbe message ọ vbe werriegbe la ye phone. Mẹ te vbe message ne ọ la vbe phone wẹ, te u khian vbe khama mwẹ wẹ, ọmwa vbe vbe send message rre o, wẹ u mu ẹko niẹn. Sa, de emwa ne uwẹ wẹ ne imẹ tie? E doctor ne ọ ma ma ni. E doctor na miẹn ẹmwata vbe unu ẹn. Na miẹn ototọ emwi vbe unu ẹn. Sa, la wowo. Sa, rhie ẹghẹ mẹ. Sa, rhie ẹghẹ mẹ, la wowo. I i te talọ. No wonder. I ra te mu ọmọ vbe owa na. U fi ehọ ima. I ma ghi khuo, u mu nẹ ẹko ni khuo nẹ vbe ore. I ma ghi mu nẹ ẹko ni khuo nẹ vbe ore. Ọ na feel ọkọ fine. Sa, sa. Baby, u gua egbe ẹre nẹ ra? Eh? Eni ka khama wẹ ban. A mistake ọwọ ya send the message on my phone. Wẹ, mẹ te wẹ gbe vberriọ na. Eh? Deghẹ ne u rhie phone mu call e family doctor ima nọ. Ẹ gba ọmwa vbe imẹ, ẹ ugbẹn a tọ kha ni ma. Ọ sua je, ighọghọ nuẹn rre ọmọmọ. Ighọghọ nuẹn, Osa, congratulations. Ẹgbia. Osahọn. Kọ baba. Osahọn. Wa na miẹn ekhọe ne ọ wegbe na, Osahọn. A? Wa na miẹn ekhọe, ekha tosi na, ekha zẹn ne ọ tie mwa van. Wa na miẹn, Osahọn. Mẹ miẹn wa ru na. Wẹ mẹ wẹ, Osahọn. Mẹ miẹn wẹ. A? Wẹ ke ya mu ẹko ne okhuo vbe ọnrẹn, Osahọn, wẹ ma ka, u ka tama erha nẹ. U ka tama erha nẹ, Osahọn. A? Wa na miẹn ekha tosi ne ọ guẹ. De uwẹ tama mẹ, imẹ kherha khẹ eke khẹ wẹ. I khian tama ọna nẹ, ọ kha wẹn, ọ sẹ emwa. Ọ biẹ sẹ emwa. A wẹ ya ba. Osahọn, wa na miẹn uwu ya mu ẹko ne okhuo vbe vbo ẹre. Baba. Vbe mọ na gu mwẹ. Baba. I ma mu ẹko ne okhuo vbe ore. A sẹ ya, mẹ vbe mwẹ girlfriend vbe ore. Gu nuẹn, gu nuẹn, gu nuẹn, Osahọn. Gu nuẹn, unu ẹn ni ya fẹ, oghe, oghe, ọ vuọn. Baba. Wa wẹ e, a ya gualọ ebi. Baba, I ma mu ẹko ne okhuo vbe ore. A mistake gha nọ, because a family doctor mwẹ, ọ send a message on my phone. Ẹ mẹ ọ te send ẹre na, kọ mẹ vbe tie ẹre. Imẹ gha gu ẹre gui, wa i gu send egbe message na ye my phone hẹ. Ọ vbe okhan mwẹ miẹn. Osahọn. Baba. Osanobua. Mẹ hia do mu egbe vberriọ. Ẹ ti mi do khama wẹ. Because wa, oghe ne ọ gua wa na wa tọ na na. Wẹ, iran na i send text message. Wẹ ọ yan e Glo ya. Enene tuẹn iran na call rre na. Wẹ ọ yan Osahọn. Baba, mistake. Ne u na kha wẹ mistake ghi nọ. Eni ọ wẹ. Nana miẹn wẹ te iran send ẹre wẹ ne ọ gha ghi ni. I ma wẹ Glo, I wẹ doctor, family doctor mwẹ. Ọ ye mistake ya send ẹre ye my phone. Ne ọ vbe okhan mwẹ miẹn. I vbe tie the doctor, I tie na gu ẹre gui. Wa i gu send wẹ, wẹ ne irẹn gui wẹ a mistake nọ. Wẹ mu phone ọkhan nọ da vbe họ. Irẹn kue ne imẹ gu irẹn guan. Ọ ma kue. Osahọn. Ọ ma rhie họ mẹ ta yi nian. Ọ ma, de ẹmwata u ta. Osahọn da zẹ idẹghe wẹ. Sokpan, uwa sẹ owa, mu orhiọn ọkhan ni, mu orhiọn sotọ. Mu orhiọn sotọ. Tama ẹn wẹ, ẹ wẹ. Do ghe nọ, la imọto, na gba kue amẹ doctor, na nọ ẹn. Vbene a ya khuọnmwi Osahọn. A? Irhi gbama, ena hia yan yan yan, ma rrọọ. Gu mwẹ tọ. Gu mwẹ tọ, Osahọn. De tu unu gbe mwẹ ne uwa rhie uwa na ku. U gu mwẹ. Ne uwa na tẹtẹ pẹ dẹ gu mwẹ. Ni mẹ mu wọn. Ne uwa bẹkẹ na vbe owa. Ne egbe bẹkẹ na vbe ọkhu wẹ. Ẹ, ọni, a mistake gha nọ, a mistake nọ. Ẹ, doctor ya send ẹre ye my phone. I mwẹ girlfriend ọvbehe vbe ore, a ma wẹ te iran mu ẹko ne okhuo vbe ore. Ẹ, mẹ ọ yan message. Ọ ma, afianma rrọọ, enu ta mẹ hia nẹ. Afianma rrọọ, I gha miẹn. Ẹ, Mọtiyan. Mọtiyan. I te wẹ, I khian te mata na. Your attitude in this house is too much. Ẹ o, Mọtiyan. Orhirhi ma gbe kuọ, ohan ma mu orhirhi ma gbe kuọ. U na ya report mwẹ ma erha mwẹ. Vbe imẹ vbe explain ma wẹ. I explain ma wẹ. Wẹ, e doctor wẹ, e mistake ya send message ye my phone. But still yet, u na ye kpa ya, u na gbe erha mwẹ agian, u na ya khama erha mwẹ. For what? Ẹ Osahọn, ẹ Osahọn, vbọzẹ ne I khian na khama erha? De emwi ne ọ ghi sie ne imẹ khian na khama erha uwẹ? Ẹ, I ya gie erha hẹn. Ne ọ miẹn eke na rẹn wẹ, ẹ i nọ ọkpa o. Ọ gu rhunmwuda ẹre dọ. Saọn, Saọn, imẹ wẹ rhunmwuda ne ọ rrọọ, ọ rhunmwuda ẹre dẹlẹ emwi ọmọmọ. Wa i wẹ nẹ, de ne ọ send message guẹ o, de ne mistake ne iran send ọvbe dọtọ guẹ vbe ẹdẹrẹ ọnii, ẹ ọ yan imoto na. Wẹ ye emwa rẹ, wẹ ye owa na rẹ, vbe erriọ imoto na hia do ẹzigha. Te iran guọghọ imoto na, iran guọghọ. Rhunmwuda ẹdẹghẹ nẹ wẹ rhunmwuda mwa na wẹ. Ẹ rhunmwuda mwẹ, ẹ rhunmwuda mwẹ Saọn, ẹ rhunmwuda mwẹ. Wẹ, oke ma vbe uwẹ na vbe egbe, ukpọghọdọ, ọ khian. Ye gbe odẹ mẹ, gbe odẹ mẹ, wẹ ne irẹn guan. Ne ya work, 'cause ya khama wẹ emwi. Oke wu, u mianmian, rhunmwuda wẹ egbe uyinmwẹ ne u mu na. Wa khian nọ, wa khian nọ biẹ ọmọ na. Egbe uyinmwẹ ma gba, egbe uyinmwẹ ma gba. Wa khian miẹn. Wa guọghọ wa, wẹ ne igho ni ya dọ ye wa. Ọ te yan mẹ. Kọ mẹ, ọ bọ khian. Kọ, kọ mẹ. Igbe ya. Ebe ebe nọ. Ivbi nọ mwẹ, Osa wẹ sẹ. Odọ ni wo da vbe ye ọdafẹn wo. Wẹ te ye. Ẹ ye sẹ. Ẹ dẹ ye sẹ. Ẹmwẹ ọmọ na wa rriọ, wa rriọ mwẹ vbe egbe. Ẹmwẹ ọmọ na rriọ mwẹ vbe egbe. Ibẹghe nẹ evba o. Wẹ te yan wẹ ibẹghe nẹ evba o. Ọ ya mwẹ nọ wẹ vbe odọ vbe ye. Wẹ te yan ru wẹ a wa do na. Ah. Avbe sẹ rre ye balẹ egbe wẹ ma gbọn a? A vbe ya wẹ mọmọ. Wẹ te yan ziengbe. Ah? Ẹghẹ ghe ya khama wẹ wẹ, ẹmwẹ ọmọ emwi na, ne ọ gia ye udu. Ah? Wẹ gha wa mu irọ gangan vbenian ne u na gha ro ẹre, u na gha viẹ. A na miẹn okhian ye okhian rre, u lele hia, a yọ ọghe ọbo, a yọ ọghe pastor, a je hia. Ọ ye na miẹn wẹ te uwẹ ya rria ẹghẹ wa. Wa rhie orhiọn hin vbọ. Khama Osanobua wẹ irẹn Osa ne ọ ye ọmọ nọ ọmwa. Irẹn uwẹ ne Osanobua wẹ ọ yi mẹ gi yi mẹ, rhie mẹ vbe yi mẹ ya na bi mẹ. Wẹ gha vbe yi ọghọ mwẹ gu mwẹ. Osanobua i gele wẹ, ọ gele wẹ nọ. Ọyọn nuan ni ọ gele wẹ. Wẹ a wa mu orhiọn gangan vberriọ, a na miẹn wẹ a miẹn vbe ghi ughu dọn, a miẹn vbe ghi la akua vbe aro. Eke ne a ya ye ye. Ọmọ ni kere vberriọ ni ọ lọghọ. Wẹ te yan ẹghẹ ghe ya khama wẹ. Lahọ. Iye unu ghe khian ziengbe sẹ. Unu ghe mẹ khian ziengbe sẹ na. Wa ye ziengbe. Unu ghe khian ziengbe sẹ. Emwa ya ni ma gba mwẹ odọ, ni ka mwẹ odọ kẹ. Eya biẹlẹ. Gie iran biẹ. Irhu wa ima biẹ ye. Wẹ te yan, gie iran biẹ, ọ ghi iran ya biẹ, iran ma biẹ ọghuẹ. Ọ gha sẹ ẹghẹ wẹ, u gha vbe biẹ ọghuẹ. Ọ mu efo vbe agua Osanobua. Osanobua ye ye ọmọ nene ọ ma biẹ, te ọ sẹ ẹghẹ, te u khian biẹ uda, imẹ ma biẹ agan. Ẹ i mọ biẹ uwẹ. Ẹmwẹ agan, a ma wẹ emwi avbe da gan wa wua, wa miẹn ọmọ biẹ. Ziengbe wẹ a ghe iro yan, a ku ọmọ ni eke ne ọmọ ni iran na tota, ne ọ tota, ne ọ na ya mu, ehia i do a tọn. Ọ i vbe kpẹ ba yan, i vbe wẹ ne u ya rrie ukhunmwu ghẹ, a ku ọmọ ghe ọ tọn. Wẹ te yan la wo Osanobua yin nian, la wo wo, wa miẹn ọdafẹn yan, vbe ọ rhirhi a ye, ẹghẹ okpia okpia, ẹ i kpokpo egbe yọ vbene uwẹ ru na. Wẹ te yan. La wo wo, ọ ziengbe, ọmọ gha rre. U gha biẹ, vbene ọ ye, te uwa, uwẹ khian ma te uwa biẹ. U sẹ dee, u ma kpannẹ ẹko, I ma miẹn dẹ wẹ, I mu ẹtin yan nu, I ma na kpannẹ ẹko, a dee o, esagiẹn ghi tuẹ, ọ ma sunu. Ẹhẹ, wa khian na miẹn egbe ọ ye vberriọ. U ma fifi vbe ore, u ke ọmọ dọ. La wo wo ovbi mwẹ, si orhiọn oko. Ma họn, lahọ, ọmọ gha rre. U gha hanmwa, u gha biẹ, u gha biẹ. Osa ne ọdafẹn ẹre vbe tama ẹn. Ọnii ọ vbe kue, ọnii vbe kue khama wẹ ne I gu iye bu uwẹ dee. Wẹ ye khama wẹ wẹ ọmọ gha rre ọghuọn. Wẹ te yan. Wẹ a wẹ ne nana, wa wẹ ne ọ rhie imẹ ne iye a ye. Wa wẹ ne ọ rhie ọmwa a ye. Ọ kpẹti iran ta mwẹ gie iran ta ne ọ ma biẹ. Gie iran ta. Ọ ya gie iran ta, a miẹn ne ẹrọ egbe, ta i ko miẹn dọkpa. A i miẹn ne ẹrọ egbe, ta i ko miẹn. Iran ni ta, ọ ta lele uwẹ ne ọ ghi iran vbe rhie iran ye, ọ i gẹgẹgẹ vbe ni si iran. Ma, gie iran ta, Osanobua ye unu ne iran rhian guan, gie iran guan. Sokpan ọkpa ne u ghi tunu ye ikpakọn giọ, ighẹ ọ ya gie ya fẹ vbe ọsẹ ghẹ. Vbene I ta na, erriọ ọ khian ye. Ọnii sẹ. Osanobua, wẹ te yan ni sẹ. Orọnmwẹ, I te mwẹ vbe khian rinmwian ruẹ. Okay. Ẹmwẹ the way ne u ya wan ni, ẹre nọ. The way ne u ya wan ni these days, ẹ ma. Irẹn vberriọ, ọ ya wẹ ya wan vberriọ, but sokpan, wa calm down. A nọ a vbe bun gbe vbe egbe, ẹ vbe ma at all. Ne u la wowo, ne I dizẹ obọ vbọ la. Ẹ, orọnmwẹ, mẹ agbọn ne uwa rre na, ha? Agbọn ọkpa mẹ, ẹ miẹn eva. Ẹ? Ẹ vbe miẹn duplicate, ẹ vbe duplicate ẹre. Vbene agbọn na wa ye, ha? Ọ khẹke a wa ghọghọ, a wa jolly, a rhie emwi. Erriọ ọ khẹke. Ozukhọ ọkpa nọ, ọtuẹn, vbene ọ ya ru sometimes. Vbene ọ rhie, rere ni. I understand you well. I understand you well, kakabọ. Sokpan la wowo. Ẹ dẹ ghe odọ. E side irẹn ni ne ma ni filẹ kua, la wowo. E side ọghẹe ne ẹdẹ ma ni the way ne ọ misbehave, wa filẹ kua. Ẹ rriọ je, ovbi iye mwẹ nọ. Emwi na ni ne ọ wa rriọ ẹvbo uwu egbe, ẹre nọ. I mwẹ believe wẹ emwi hia na dey okay. You will love her more. Yeah. You understand? Agbọn na wa ye na, eh? Ọ ma rhie ma wẹ, dọ ma e biẹ banbanna wẹ khian biẹ. Ọ ma understand. Ọ gha nọ gha ke ma fi 10 years ne ọ ke ya biẹ. Ọ di, sokpan wa ghọghọ, a jolly. Eh? Ma agbọn na wa khin. I don't understand. Orhuan mwẹ vbe rhie emwi. Irẹn wẹ I rhie emwi na, u like ẹre, and u vbe ho ne uwa ọdafẹn ọvbokhan wẹ wa rrọọ, wẹ wa rhie. Yes. But the situation at hand, you understand? Ẹ ikhuo ya, ọ mwẹ egbe ikhuo ni ye vberriọ ni, ne emwi gbe egbe, a miẹn ikhuo ne emwi gbe egbe. Ẹn, emwi ne okhuo gha rre otọ, iran ye emwi ne giẹgiẹgiẹgiẹ ya mu ẹre rria, no. Ẹ ikhuo ya ye vberriọ, ovbi ẹre rẹn emwi ne ọ rriọ ẹre vbe egbe, ọ zẹ ne ọ na vbe ye vberriọ. You understand? La wowo, lahọ, si obọ vba nọ, uhunmwu, lahọ. Ọ ma rẹn ne u ta nẹ. Ya si obọ. Wẹ sẹ, u rhie ra ẹre. Ẹ, ọ rhie ra ẹre. Orhuan. Wẹ wa rre dia? I wa rhie emwi. Ma rre nẹ, wẹ vbe ẹdẹrriọ, ọ na khama mwẹ wẹ, ne I ghi mu ayọn ko rre. Ẹmwata wa ni. So, ẹmwata ne u wẹn mwẹ, ẹ wa ni. A tie ne ọ wan ayọn vbe owa ẹre, ọ da ayọn. Awa. Vbene uwa ẹko wẹ na vbe owa, ọga wa ni. Ọ ya mwẹ ta wẹ, ne I wa da ya, da ne la owa ya lovbiẹ. Erriọ wa kẹke, vbe ọkpa ẹmwẹ na. Ọ na yẹn, ọ gha ro ọkpa, because ẹdẹ ne ọ gọ ye yẹn kẹ otọ. Ya ni kure. Ẹ wẹrẹ ya kere ya re. Dọmọ. Orhuan mwẹ na, wa understand. Ẹ rere ro de ẹghẹ agbọn na kpa nọ. A rhie emwi ne a rhie, ne a ye ko na kpa. Ah, iye o. Uta nusa. Iran baba rẹ, àwọn yẹn mi dogo. Ah, yeah. Sanuda. Ati aro yo yo rẹ ya na o ya kpa. Yo de ma. I, baba, eri me wa vbe da vbe owa vbe odọ. Yo no. Oghuma, e landlord vbe ke do miẹn nọ miẹn. Iran wa rhie ọghe start ye otọ ọmọ ba. Ọ vbe nọ vbe sẹ lo fi vbe ọmọ ba. Ọ landlord wẹ, landlord wẹ gbe. Ọ wẹ press up. I, eba. Da, da. Orhuan mwẹ. Nọ wa rre sẹ lo fi ni. So mẹ la le ha. Ah, kpakpa. Iya ti, ye wa lalọ, ye wa ni, ye wa lalọ ne. Chelsea. Gha rhie so. Eni gha do so, landlord ko ya rhie notice ni mẹ landlord nu da. Landlord wẹ ni wa bọ lẹ. Wa bọ lẹ gbele. Bọ lẹ gbele. Ọ de vẹ wa. Ọ de vẹ wa lẹ. Mẹ darling. Eo. A i gha rrie owa na ya khe ruẹn. Eo. Akparọti mẹ vbe kele mẹ bo ya lode mẹ. Agbọn na wa rre. Gbe vbọ. Gha rrie owa, gha rrie owa. Gha rrie owa. Eo. The world is full of nonsense. Yeah, yeah. Ẹ ya de, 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 I rre emwa. Erha mwẹ ne bẹsẹ. Iye. Ẹ de. Ẹ de. I da wẹ ye, ẹ de. Ẹ de. Ẹhẹn. U mudia nẹ. Ma ga dia. Mo de mudia. Okay. A te mẹ de mudia. U de. Iye. Ya rrie owa. Ayọn ma gbe vbe egbe. Ah, sister, ẹko. Ọ ye mu mwẹ ye. Abi, ni wẹ ye. Mẹ ye ke. Ọ da wẹ. Ẹ wa ne hu ya. La. La. Ẹ ya. Ẹ ya de. Ẹ ya de. Iwu, iwu. Ọwọ ghi. Ẹhẹn. Ọwọ ghi. Ayi, ma vbe tẹ. Ọwọ ghi. Ẹhẹn. Ya. Ya. Samson. Gbe ya wa weak mwẹ. Gbe ya weak mwẹ. Egbe ma na wa ya vbe ozu. Gbe ra mwẹ vbọ, sokpan mẹ dẹ vbene egbe mwẹ ye at all. De ọ lẹga wẹ egbe wẹ ma de okay. Ọ rrie hospital na for check up. De iran ukhunmwu iran viọ nọ. Yeah, I understand, but sokpan ọ ma sẹ hospital. Ah ah. Vbene uwẹ ya, uwẹ vbe dẹghe na. Ọ ma sẹ hospital, ya la owa ba, ye vbe ye mwẹ paracetamol. Ya wa wọn ne relax. Ya relax, ya egbe mwẹ a calm down. Sister, u yayi. Mi a te zẹ emwi unu a khian. Emwi vbene uwẹ ya na, ọ rhie mẹ ma sotọ. Ẹ worry, a de okay, ẹ worry. Ẹ worry. Ẹ na vbe do aro ye, ẹ worry. Ya wọn paracetamol. Ọ gu mẹ ya viọ nene paracetamol ma mẹ nọ. De ke ne u viọ ẹre? Ọ rọghọ ya kpẹn bed mwẹ vbe evba. Sister, ide. Ọghe ẹzọ ne ima wa gui ever since, ẹ wa wa kpọ ne uwa. Ọni sẹ vbe. Ẹgia ghi gui. Ẹgia wa ghọghọ khian. Da wẹ ẹzọ ma. Afianma rrọọ, vbene u rhirhi ta, vbene u vbe rhirhi tae ne wahala, gbe mwẹ wẹ ọghe ọmọ ni, ne I ke odurri vbọ. I ke odurri, mẹ ghi vbe ho yi o. Ọmwa ma vbe. Sa wẹ sẹ, ẹ worry, ọmọ a rre. Ọ ma yọn nẹ, ọ rre, ọ rre yọn nẹ. Ẹ worry. Wẹ lọ. La ni sẹtin mẹ. Sẹni ẹ. Sister, sister, sister. Ọni to kule mẹ, ọni to kule mẹ, awowo. Ọni to kule mẹ. Sister, sister, sister. Awowo. Yo, sister, ighọghọ nu mwẹ o. Hey, Osanobua wẹ sẹ. Iye mwẹ, sister, I wa ghọghọ nuẹn, congratulations. Congrats, sister. Yo, Osanobua ne ọ wẹ ọghe, ne ọ vbe wẹ ọghe mwẹ, baba. Iye te ghọghọ vbe a hanmwa vbe wẹ, sister. Hey! Sister, ọkpa ne eva nọ. Uwẹ i ke do hanmwa. U ma vbe introduce nene okpia ma mwẹ. Sister, erriọ na. Eh? At least, esagiẹn ọkpa ma vbe wẹ khin. U vbe gu mwẹ guan ni, at least u vbe explain ma mwẹ, u vbe introduce ẹre ma mwẹ. Ẹ wọ ọghe ghi mẹ na nia. U ma vbe mẹ te introduce nene the lucky man ma mwẹ. Erriọ na. Esagiẹn ọkpa ma vbe wẹ khin. Tiyan, uwẹ ghi wẹ mwẹ wẹ kakabọ. Irẹn rhie mẹ vbe wẹ wẹ. Uwẹ wẹ I khian te to ima wẹ. And emwi ọkpa i rrọọ ne a i te mu lẹ enu ima na, ima tama wẹ. Ẹmwata keghi nọ ya mwa. Ọdafẹn wẹ ọ mu ẹko mẹ. What do you mean by that? Where? As in how? That yam don no thief away. What are you saying? Wẹ mu ẹko mẹ. How? Dọdafẹn ne ọ mu ẹko nuẹn? Ọni ẹzẹ yọ, eh? Ọ ma emwi ne ọ ta. Isẹ Sọkẹn, iye mwẹ ne I ta. Ọmọmọ khian. Iye ọmọmọ ne ọ khian mu oghe yọ vbe uhunmwu. Because of what? Wẹ mu ẹko mẹ. Orọnmwẹ. Wẹ wa rre dia? I wa rrie emwi. Ẹmwata wa ni. Ẹmwata ne u wẹn mwẹ, ẹ wa ni. A tie ne ọ wan yọn vbe owa ẹre, ọ da yọn. Vbene uwa ẹko wẹ na vbe owa, ọga wa ni. Ọ ya mwẹ ta wẹ ne I wa da ya da ne la owa ya lo. Erriọ wa kẹke, vbe ọkpa ẹmwẹ na. Ọ na yẹn, ọ gha ro ọkpa because ẹdẹ ne ọ gọ ye yẹn kẹ otọ. Ẹ wẹ ya kere ya re. Dọmọ. Orọnmwẹ na, wa understand. Ẹre rre ro ne ẹghẹ agbọn na kpa nọ. A rhie emwi ne a rhie, na ye ko na. Ah, iye o. Uta rusa. Iye baba rẹ, àwọn yan mi dobo. Sanuda. Ati aro yo yo le ya na o ya pa. Yo de ma. I, baba, eni me wa vbe da vbe owa vbe odọ. Oghuma, e landlord vbe ke do miẹn nọ miẹn. Iran wa rhie oge start ye otọ ọmọ. Ọmọ ne ọ rre sẹlofi vbe ọmọ. Landlord wẹ gbe. Ọ ye wẹ press up. I, eba. Da, da. Orọnmwẹ. Ne ọ wa rre sẹlofi ni. So mẹ la le ha. Ah, kpakpa. Iya ti, ye igba lalọ, ye igba ni, igba lalọ ne. Igha ni eso. Eni ya du se lalọ ti ko ya ri notice ni mẹ lalọ ti nu da. Landlord wẹ ni wa bọ lẹ. Baba lẹ gbele. Ọ lẹ gbele ghe. Ọ de va wa. Ọ de va wa lẹ. Mẹ jade. Eo. A i gha rrie owa na ya kherhe ruẹn. Owo ezi. Eo. Akparo te mẹ vbe kele mẹ koko wẹ ya lọ de mẹ. Agbọn na wa rre. Ọ di gbe wa. Agbọn na wa rre. Ya rrie owa, ya rrie owa. Ya rrie owa. Ya, ya, ya. Eo. Ya, ya. The world is full of nonsense. Ya, ya. Ẹ ya de. Ya, ya. Ẹ ya de, ẹ ya de, ẹ ya de. Ẹ ya de, ire ma. Ira mi le bẹsẹ. Iye. Ẹdẹ. Ẹdẹ. Idawẹ ye ẹdẹ. Ẹdẹ. Ẹhẹn. U mudia nẹ. Ma ga dia. Mo de mudia. Okay. A te mẹ de mudia. Mudia. Iye. Ya rrie owa. Ya, ya. Ayọn ma gbe vbe. Ah, ẹko. Ya, ya. Ẹhẹn. Ọ ye ne u mu mwẹ kere. Abi, ni wẹ ye. Mẹ ye ke. Ọ da wẹ. Ẹ wa ne khu ya. La. Ya, ya, ya. La. Ẹ ya. Ẹ ya de. Ẹ ya de. Iwu, iwu. Ọwọ ghi. Ẹhẹn. Ọwọ ghi. Ayi, mẹ vbe tẹ mu. Ọwọ ghi mẹ. Ẹhẹn. Ya. Ya. Ọ ye mu. Wẹ mu mwẹ o. Mu mwẹ, mu mwẹ. Mu mwẹ. Mu mwẹ de. Mu mwẹ de. Ude da wẹ yi. Mẹ du wẹ yi. Ẹkun wẹ mẹ da yi. Iye. Odo ta ni. Oh! Sweetie! Oh, baby! Ooh! Uyota! You! Sweetie! Ọmọ na. Oh! Ooh, then you can. Ọfọ, ọfọ. Ooh! Ejebe! Ejebe! Sao! Sao! Ejebe! Sao, wọ sẹtin wẹ mọ nọ na? Sao, wọ sẹtin wẹ mọ nọ na, Sao? Ije! Ije! Sister Sọkẹ! Sister Sọkẹ! Wọ gbe mẹ! Ije mẹ! Emwi hia ni ma wa la si! Sao! Iye kpakpo. A wọ ku yọ. Baba bọ. Ọ vbe khin na. Baba, ovbi wẹ wa wa. Ovbi wẹ, ọ wẹ emwi a wa. Emwi a bẹ emwi ku, ovbi wẹ wẹ. Ovbi mẹ wa wa. Wọ khuan wa nọ wẹ. Ọ rhie sẹ kita ra? Ra ọ tọ rhie sẹ wẹ. Baba, de tọ rhie sẹ kita ẹsẹ wẹ. Ọ ma sẹ nọ jila. Iye Osahọn. Ọ ma sẹ, baba. Ovbi wẹ ghe Osahọn, ọ ya mu ẹko ne ọtẹn mẹ ne ọdiọn, ne ọ do tọ mwẹ vbe owa. Iye. Osahọn. Ọtẹn uwẹ ne ọdiọn ne ọ ta ku uwa. Ọkpako nẹ. Baba, vbene a guan na, ekhue mu imẹ, vbene I hia te egbe ivbi iran na ladian vbe unu wẹ. Ekhue mu mwẹ, baba. Iye mẹ. Gbe wa mọ. Wẹ ya ye vbene uwẹ ta na ghẹ ma ta nọ. Baba, mẹ a vbe a to ghe a. Mẹ ka vbe to ghe de ye a. Ọkpa kere wa ta dẹrẹ wa na wẹ rhie nọkpa, a ghi nọ nian, e dọtọ wẹ yọ sẹ dọ ni vberre. Wẹ ma vbe ya yi na wẹ dọtọ vbe ya tọ na. Baba, ẹgbọn ni, ẹgbọn nọ na. Ọnọ na ẹmwata wa nọ, ẹmwata ẹ nọ. Ẹ nọ, Osa, Osa hu mwẹ egbe. Osa hu mwẹ egbe, baba. Wẹ ọtẹn ne ọdiọn ni, wẹ nọ ẹn nẹ wẹ, oyibo gele na ẹko ra. Baba, ẹ na ta rhiẹnrhiẹn, mẹ i ya mwẹ to ghe nian. Ẹ na ta rhiẹnrhiẹn, mẹ a vbe mu oghe ba ọtẹn mwẹ ne ọdiọn. Ya vbe mu oghe ba ẹre. Mẹ a vbe a to ghe, baba, mẹ a vbe mu oghe ba ọtẹn mwẹ ne ọdiọn. Mẹ a vbe mu oghe ba ẹre. Ọ ma, mẹ a sẹ owa nian nian. Ya sẹ owa nian nian, rhunmwuda mẹ ti sẹ ota mẹ a wa. Ya sia nian. Avọn, ọ ma ẹsẹ vberriọ. Vbene wẹ do talọ ma nene na. Zin egbe agbọn, ne I ya la wẹ ẹmwẹ na, ne imẹ ke na nu ovbi mwẹ. De ọtuẹn ne ọ tie na vbe kha wẹ ẹmwata ẹre gele wẹ ovbi mẹ ọ na ẹko. Ẹhẹn, I gha rhie ẹre ọdọ ka gbe ma, ne ọ ya fẹ ẹbọ, de irẹn gele nọ ra do ghe ẹre nọ. Baba, ọna ọghe ẹbọ, ọna ọghe ẹbọ, mẹ ti sọta wa, mẹ ti gu ọtẹn mẹ ne ọdiọn avbe ọdọ wa kpa. Iye ti, iye ti yeye. Vbe na vbe kọ ẹsọn? Vbe na vbe kpe wahala? Osahọn. De te imẹ wa biẹ egbe Osahọn, ọ na gha yan nẹ. Ẹhẹn, ọ ni rhie ma mẹ ẹtọ yeye. Ha? Akhuẹ ọna, iakhuẹ ọna, ọnọna. Osa wa di mu ẹko nẹ, okhuo ne ọ rhie, ọkhan ne ọtiẹn ne ọdiọn, ọ na wa kpan ẹko, ọ na wa kpan ẹko nọ ni. Ọma, ya gie ẹre nẹ. Osahọn. Osahọn. Vbe ọ na ku yan wẹ? Osahọn. Ọna, ẹyẹn na, ọ na dia tama agbọn a. Sahọn. Okhuo ne uwẹ rhie. Ọtiọnrẹn ne ọdiọn, u na kpan ẹko nẹ, Sahọn. Gu mwẹ guan. Ẹmwata ẹre nọ aro ghe nọ. Baba, ẹmwata nọ, sokpan mistake wa nọ. Ah! Sahọn. Ẹmwata ẹre nọ. Ne ọ ka gberra, uwẹ dọtọ, uwẹ ọtọ oghe, ọ na vbe ro na. Sahọn, ọ na ghi vbe vbo, a ghi to oghe vbọ na. Ọnii rhie ma wẹ ne ọ ka gberra, ẹmwata vbe a nẹ khin, wa i tu ya khuarọ ni kua. Sahọn, wẹ wẹ ti wa do na Sahọn. Ọ na dia na ma agbọn nian. Wẹ okhuo ne uwẹ mu igho yi. U ma te kpan ẹko nọ ni, u na kpan ẹre ọtiọnrẹn ne ọdiọn. Ẹ Sahọn. Emwi ne esu khian vbe a nọ. Esu lọ vbe Sahọn, u na ye obọ wọn ẹn. U wa mu oghe ba esu. Erha uwẹ tobọ uwẹ wa do. A? Ao, ọghe ọkhan ma rhiẹnrhiẹn ra? A? Ẹhẹn. Vbọ ghi siẹ, iwinna esu. Baba, iwinna esu wa nọ. Ẹhẹn. Ẹ i mẹ da si. Iwinna esu khian kha wẹ nọ. Emwi ọvbehe ne ọ khian ta wẹ nọ. Iwinna esu nọ. Iwinna esu nọ. Esu wa do dia ghẹ, wa ye obọ huẹn. Wa gha gualọ ẹmwẹ. A Sahọn. Ghe, vbene ọ wa gba wẹ egbe na, la wo, ẹghẹ ẹse kene ye. Agua. Ẹghẹ ẹse kene ye, ne a gha na mẹ khian wẹ, erha Osahọn, ọ ghi rhie obọ ba ẹre. Ao, I ma rhie obọ ba ẹre. Uhunmwu Sahọn. U wa kpan ẹko nẹ, okhuo ne uwẹ rhie ọtiọnrẹn ne ọdiọn. Sahọn. Erha uwẹ rhie. Ọnii Erriọ ma vbe ya bẹ ne ọ khan do a talọ ma mwẹ. Ẹmwata ya khin. Yẹn vbe igho gbe ẹghẹ ne ọ wo. Ọ ma sẹ ẹghẹ ne ọ ya kpa. Ne ekhue mu. Ọ ma ye sẹ ẹghẹ ne ọ ya kpa. Igbiagia ashawa gbe ashawa ni. Ne ekhue mu. U na wa kpa. Ẹ o, mudia. Rhunmwuda ne ọ sẹ wẹ na yin vbene uwẹ a dee mwa. Ne u do nọ mwẹ ka wa vbene ekhue mu. Ọ ma sẹ ẹghẹ ne ọ ya kpa, igbiagia ne ọ ghọghọ. Wẹ na kpa na do mu na do a wan na owa mwẹ. I te wẹ te mọ hin, imẹ gun sa sẹ kpata ini, ọ khin, vbene imẹ gualọ ọmọ sẹ, I ma miẹn ọmọ. I gha sẹ emwa na, imẹ ghe miẹn ọvbehe, ọ rre wọ rrie nu, ọ rre wọ rrie nu, ọ rre wọ rrie nu, a te wa kpata wẹ ni. Wẹ na to, u na rọ he, u na rọ na wa mẹ, u na rọ nene kpẹmọ. Awọ ẹni, awọ tian nọ diọn, ọdọ rhie ọdafẹn rẹn, ọ rhie. Ọ da mwẹ na gbe, iwẹ ya gie wa sẹ. Ẹ unu mwẹ ne I ya rhie mwẹ na. Ẹ unu mwẹ ne I ya rhie mwẹ. Ọ tie uwẹ nẹ kere. Unu ya lo mwẹ ka wa ẹ. Ne ekhue mu. Ne ekhue mu. Uwẹ ni fi obọ ya odi gha miẹn mẹ ve. Di gha miẹn mẹ ve sọke. Sọke. Wẹ. Wẹ. Wetin wa mudia ni? Wetin wa mudia ni gu wẹ gu? Iye. Emwi ọkpa i rrọọ ne ọ dọ mwa sẹ, egbe emwi na rran ne ọ sunu na. Ọ ma da wẹ. Ọ da wẹ. Ọ ma, ọghọ mẹ ta, ọghọ mẹ ta, te iran ni họ mẹ ta yi la ọmọ. Wetin ye baba wẹ? Sọkẹ wa wọn nọ na. Baba wẹ. Ọmọ mi, ọmọ mi, ẹmwẹ ẹghẹ da mẹ o. Ẹghẹ da mẹ o. Baba wẹ. Ẹghẹ da mẹ o. Wetin ye baba wẹ? Vbiẹ ya rọ nu khama ma ẹ. Vbiẹ ya rọ nu khama ma ẹ. Ọtẹn mwẹ ne ọ diọn, ọ do tuẹ mwẹ vbe ọgua, ọ wa mwẹ na gha ma vbiẹ kẹ, iye mwẹ. Iye mwẹ. Ẹ ti ba wẹ. Gbada mwẹ. Gbada mwẹ rre mẹ, ẹ ni gbada mwẹ. Gbada mwẹ rre, wẹ ni ẹguae. Gbada mwẹ rre. Gbada mwẹ rre. Egbe yan mwẹ. Nene uwẹ ne mẹ ya gualọ ọmọ kedere a dee. I ra sọ, ra sọ. I je mwẹ. Sọkẹ, ugbe mwẹ. Sọkẹ gbe mwẹ, Sọkẹ gbe mwẹ, Sọkẹ miẹn ọmọ dọ. Sọkẹ miẹn ọmọ dọ. Owa nẹ gua wẹ. Ẹo, ẹgbẹ ikpe bu ọkhua ẹ. Ẹgbẹ ikpe bu ọkhua ẹ. Ẹgbẹ ikpe. Vbene mi. Wa rrie. Ah. La fi kọmẹ ba o. Iya. Fi kọmẹ ma, to fi kọmẹ ma. To fi kọmẹ ma. To fi kọmẹ ma. To fi la gbogbo ye sọba yẹn. La gbogbo ya pa ba ba lọ wa. Baby, la ho nian. Sẹmi ẹ o. Sa o sẹmi ẹ o. Sa o ya ko nẹ bo. La fi kọmẹ ba. Wa sẹ gbẹdẹ. Baby, na. Sa o, sa o. Ika ma wẹ o. Ọsẹ, ọsẹ. Fi kọmẹ. Ọsẹ. Ya pa. No wa wa bi sẹ mọ pa. La ho. Baby, ọsẹ nian. U vbe te o. U vbe te o. Sa o wa vbe suẹn o. La ho, baby. La ho nian, la ho, la ho. Osanobua. La ho. Ghe sa o. Sa o, igu ẹguan guan. Igu ẹguan guan. Du wẹ ma dẹghe mẹ wẹ ke ya lo ye Sọkẹ. Igu ẹguan guan, mu mẹ kpa mu Sọkẹ la wa. Ẹ wo gbe ni mẹ ba na. Uwẹ ghi ni mẹ ba na. Uwẹ ghi ni mẹ ba kugbe a. Uwẹ ghi ni mẹ je fa. Sa o, sa o, la ho, ẹ mẹ do ni ma ke o. Ẹ mẹ do ma ke o, ẹ mẹ sa o. Bi o pa mẹ mẹ. Sa o. Sa o, bi o pa mẹ o. Sa o ya. Ya, ya, sọ yu ọrriọ o. Ya wu yu ọrriọ sa o. Sa o, ya wu yu ọrriọ o. Wa de o. Ọsẹ, ọsẹ, ọsẹ. Wa de. Ọsẹ, ọsẹ. Wa de o sa. Ọsẹ, ọsẹ. Ọsẹ o. Ọsẹ, ọsẹ. Uwẹ ni fi obọ ẹ o. A te gha miẹn mẹ ve. Alazẹ nẹ nia. Alazẹ nẹ. Sa o, igu ẹguan o. Sa o, sa o, bọ ẹ kunu kunu ya de owi je mẹ o. Na ọgbọ ọgbọ. Sa, ya wẹ ne wẹ. Sa, ya wẹ ne wẹ. Sa, ya wẹ ne wẹ. Sa, mi ẹ la wẹ sa. Wọ́n ti yan mi mi. Ọ. Iye o. Ọdọ vbe ye. Ẹ yẹ sẹ. Nu wẹ wẹ a rre si na wi de, ọ mẹ wẹ ye wo sunu yu. Iye, ẹ yẹ sẹ o. Ẹ yẹ sẹ o. Emwi dan mẹ ru ni ya ha sister Isọkẹn ne ọ die owa mwẹ. Emwi dan wa, ne I ya wẹ ne ọ tota. Emwi dan wa. Vbọ sunu? Isọkẹn ne ọ wẹ owa mwẹ mu ẹko nẹ. Ah? Isọkẹn ne ovbi iye uwẹ, ọdafẹn uwẹ mu ẹko nẹ. Abomination. Iye o, emwi ne a ma miẹn vbe ẹghẹ rere mẹ, ẹghẹ iye mẹ, Ẹghẹ erha mwẹ, a sẹtin miẹn vbe ẹghẹ mwẹ. Ẹmwata uwẹ khama imẹ na. Wẹ ọdafẹn uwẹ mu ẹko ni sọkẹn. Iye, ya ma vbe a to oghe. Wẹ kue mẹ ne uwẹ ta wu. I vbe a ba tẹmwẹ oghe a. Ya vbe ba Isọkẹn ra. Vbe Isọkẹn na vbene imẹ rhie oya ye mwẹ ọmọ ẹvbo owa ni. Isọkẹn na wẹ ọna ta mẹ. Ọ na wẹ emọ nọ na, ne I fi obọ ya vbe aro dia miẹn mẹ vbe. Isọkẹn na rhan wẹ, ọ na rhan wẹ, ọ na rhan ne Osa ne ọdafẹn uwẹ. Ne Osa la ọ, Osa na gele la ọ. Ẹ o, vbọ ye yi? Osa, vbọ wẹ, a ku egban ne Osa. Iye ma rẹn o. I ma rẹn o. Osa, a ku egban ne Osa. Osa na lovbiẹ yan Isọkẹn ne ovbi iye uwẹ. Iye mi. Ọ gie emwi na khin o, a ma vbe miẹn egbe na dẹ o. Ọ na Isọkẹn ya dọlọ dọghe uwẹ a? Erika, I te vbe na, I na wẹ kene Isọkẹn na na miẹn wẹ, Isọkẹn wa ye odọ uwa, ọ na wa ye odọ ni uwa, wa ma ghi rrie owa, I na wẹ ne sunu. Ọkpẹ ne egbe ke ma mwẹ ni, egbe ke ma mwẹ ni kẹghe a de wẹ. O, emwi sunu. Iye, isodọ ni Isọkẹn vbe imẹ, ọ wẹ ni ka, iran rrie owa. Ọ na wẹ, ọ ni rhie ma wẹ, o si Isọkẹn vbe plan vbe orhiọn. Emwi agbọn, emwi da wa, ne I ya rhie ọtẹn mwẹ ne ọ tie, ọ nọ do tota ke mwẹ. Mẹ wẹ emwi da, I wẹ emwi abẹ ni kua, ne ọtẹn mwẹ do tota ke mwẹ vbe owa. Rhunmwuda emwi ne I lẹgbe ra vbe ẹmwẹ ọmọ, ne ọ vbe a mu mwẹ orhiọn sọtọ. Ne I vbe a dẹghe ọmwa ne iran gha ghe aro, emwi da mẹ wa. Wẹ te iran vbe na. Iye. Wẹ te iran ghe vbe na wo wo. Iye, ọna na ni a miẹn wẹ miẹn. Ere ba mẹ. Isọkẹn wẹ gbe. Iye, orhiọn yi ba mẹ, iye. Ọna gbe asamurukpa ye rẹn. Ẹmwẹ ọmọ si ọmọ ya mẹ. Isọkẹn di yọ ba di yẹ wo di yọ. Ẹmwẹ ọmọ si ọmọ ya mẹ. Ọsẹ. La wo wo mẹ. Lahọ. A i miẹn emwi ọkpa na ma miẹn vbe agbọn dẹ. Iziegbe ne ọ khian ye mẹ. Isọkẹn gbe mẹ. Ziegbe. Isọkẹn rhie mẹ ye owa ọdọ rre. Osanobua. Isọkẹn! Rhie mẹ ye owa ọdọ rre o, Jesu. So, Isọkẹn, I wa lọ, ọ ma miẹn okpia. Isọkẹn gbe mẹ. Ọ na wọ da fọ ti yẹn. Isọkẹn gbe mẹ o, Jesu, Isọkẹn gbe mẹ. Isọkẹn rhie mẹ ye owa ọdọ rre o, Osanobua, I rhie mẹ owa ọdọ. Isọkẹn ru mẹ gbe. Isọkẹn. Sokpan, Osa, Osa, ọ di yi. Osa, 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 ẹmwẹ rhie ma wẹ Osa, innocent ọ wa rre ugba ọre. Osa, ọ wa de jasẹ vberriọ ni. Osa, ọ wa de jasẹ vberriọ ni. Ọna, Isọkẹn na ra wẹ ye otọ. Osa, ọ na gele la wẹ. Ọ na gele la, ọ na wẹ ko ni Isọkẹn. Ah! I ma vbe miẹn egbọ na dẹ. Isọkẹn, wẹ ba tie owẹ na, Isọkẹn. Isọkẹn, wẹ ba tie owẹ na. Ẹ o Isọkẹn, u wa lẹ ya fẹ, u ma miẹn okpia vbe nọ, u friend nọ ghi wẹ guan. U na wa dafo, ọ dafo tuẹ. Ẹ Isọkẹn. Isọkẹn! Isọkẹn, akoko ẹmwẹ nian nẹ. Ah? Ẹ o, iye. Ọ wẹ ye, e mistake gha nọ. Ọ na wẹ mistake ne ọ ma ma Isọkẹn. The mistake ne ọ ma ma na ni Isọkẹn. Ọdafẹn tie uwẹ, u na rhan owa nẹ, ọ na gele la owa, ọ na gele la. Ai! Isọkẹn, u miẹn usi dan ne u ya, ne u do si ya sinọ mẹ, sinọ mẹ, sinọ vbe iyuẹ. Isọkẹn. Je ẹko van. Ne I fẹ ẹko van. E ti ba wẹ. Ye ma wa ra ovbe efa wẹ, wa wẹ egbe nọ je vbenian na. Isọkẹn, rhie uwẹ rhia. Ma vbe rhe ye. Isọkẹn, rhie uwẹ rhia, rhie uwẹ kẹkẹ. Wa na gu uyinmwẹ na, obọ imọ na miẹn. Isọkẹn, obọ ọmọ na miẹn, mẹ ni sure nọ biọ. Obọ ọmọ na miẹn, Isọkẹn. Isọkẹn. Ẹ, wẹ i wẹ ni mẹ i tama egbe mwẹ na. Wa wẹ ni I khama egbe mwẹ. I wẹ, ovbi mẹ ne okhuo ne ọdiọn. Ọ ya rhan wẹ ne ọdafẹn ovbi iye, ọ na mu ẹko nẹ. Ai! Je oni sẹ na. Iye! Iye! Isọkẹn, ekhue wẹ mu mwẹ! Ekhue wẹ mu mwẹ, Isọkẹn! Lare, lare, Isọkẹn, wa i wẹ ne I ghi khian ma gbọn mwẹ nọ. Iran ikpa yan bu ẹgbẹ ra. Ya gha miẹn wẹ, okpia ne ọ ka mu igho ye ovbi iyuẹ ne kherhe ru. Ọ vbe toto mu igho ye ukhuẹ ne Isọkẹn ru. Isọkẹn! Isọkẹn, wẹ ọrẹghe. Ọrẹghe Isọkẹn. Hey! Iye! Ọna wẹ rhie ma do ru Isọkẹn. Eo. Vbene ikpia i bu sẹ vbe ọnrẹn, ikpia ya kpọkua. A gha kpe vbe, a yọ ọkpa nọ ma, a ye yi sẹ ya do yọ. U ma miẹn ma i gu ẹguan vbene u mọ sẹsẹ na, u na wa da fọ vbe iwẹ. Isọkẹn! Hell! Ẹmwata mwẹ na kele wa khin. Ẹdẹ ne a tama mwẹ na wẹ ọghe nọ na wẹ, ẹ ti sunu. Isọkẹn, u ma Osa mwẹ vbe ya ye, vbene ọ ya tie mwẹ vbe call, ya bi o. Osa mwẹ guan. Oko wa rre dia. What's wrong? Ọtẹn ọvbokhan mwẹ, not you. Da fẹgẹ. No be advice wẹ, what's wrong? It's okay. Ọ i deba ọvbokhan ya. Deba ọvbokhan wẹ. Ovbi iran mwa. Vbene imẹ vbe uwu ẹguae na, ọ ghi mwẹ rre mẹ ọkpa. Lo, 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 lo. Sahọn. I'm so fucking confused right now. A problem nọkhua ẹse kha wẹ wa ye na. I! De girlfriend wẹ vbe nọ na is a different case. Ọvbokhan wẹ ọtiọnrẹn nọ diọn. Uwẹ khin khian na. Uwẹ? You don't know. So, ah, my brother, wẹ? Vbe feel la nẹ. Emwi kherhe okpia ya mu ya partition. So, la vbe owo. Vbene u rre agbọn na, I bẹghe wẹ a gu guan. Ya rẹn wẹ ne u la ne u mu ekhọe rhie otọ. Wọn, u ye ma ya la, wẹ miẹn okpia, wẹ miẹn ọkhan. Iye. Ha! Mata na wegbe o. Ẹ je wegbe o. Wẹ gua kofọ wo gele ru ko. Brother, you know, ya ta ma wine. Wine, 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 wine. Wọn kugba kere ya kama Osahọn. A si obọ vbe ayọn, wan yọn gbe. Osahọn, wan yọn gbe. Osahọn, wan yọn gbe. A si obọ vbe ayọn. Uwẹ no, brother wẹ ye wegbe. Anyhow. Anyway, ọna ghe na blame wan vbe type, and iran do blame wẹ ba ne wẹ vbe yi na. U wa take it easy vbe type na. Ya wẹ ni do a khian. Emwi kherhe ọvbokhan wa ya do a ta wẹ ọse wẹ na ọkpa wa ẹbọ yi. You understand me? So take it easy, my brother, eh? It's okay, whatever they called you. I khama. A marriage mẹ ne u want to scatter. Shey you are happy now? A do ghọghọ nẹ, abi? Ghẹ ne I khama wẹ. De te u want to scatter marriage mẹ, ne imẹ ke na marry wẹ. Dọ nọ rre wẹ mind, ne u ya jọ ọmwa na. Fa, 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 fa o. Ne I wa khama wẹ. There is nothing between me and you. There is no way I can leave your sister and marry you. Never! It will never happen. De rhunmwuda rubbish ne ọ rre wẹ ẹko na, ọ ya wẹ ta wẹ, no, no, no. U na khama otọ, u mu ẹko nẹ. I wa khama wẹ, ya flush rubbish na, ẹ mu miẹn. I will not take responsibility of this. Do you hear me? Over my dead body. Ẹsunu. Okay. Ẹsunu. Ọmọ na, te I khian biẹ. Emwi ọkpa rrọọ ne ọ khian ya mwẹ ya kpannẹ ẹko na. Ẹsunu. Ẹsunu. Take it or leave it. Ọni mẹ, ghẹ ne I khama wẹ. I khama wẹ. De rhunmwuda ọmọ na, ọ khian ya wẹ wẹ ne I marry wẹ. It can never happen. Over my living body. It can never happen. I try, wẹ ne I sort wẹ, ne I do marry wẹ. Never. I sẹtin, I will not do that. I will not betray your sister because of you. Never. I mẹ te try, my dear. I will not do that. Nua. Mẹ ma tama wẹ ne uwẹ betray dọtí mẹ rhunmwuda nẹ. I ma tama wẹ. That's what you are doing. I tama wẹ wẹ, ọmọ na, I kpannọ ẹn. I don't need you. Eh? I ma need you, eh? Without you, I can take care of my child. Ẹko alone. Without you, I can take care of my child. Ẹko na ni iran na, I kpannọ ẹn, emwi ọkpa rre agbọn na ne ọ khian ya mwẹ ya kpannọ ẹko na. Rhunmwuda I'm no longer a baby. Ghe, igho ọmọmọ vbe aro wẹ a. Ne ọ khian wa kpannọ ra. I won't do that. I try. Uwa, I try. Te I khian biẹ ọmọ na. Te I khian biẹ. I ma tama wẹ ne u zẹ ne u gu ọvbokhan wẹ kpa vbe owa. I ma disturb ọvbokhan wẹ. Do tama wẹ ne I do kpannọ ẹko. Ọmọ ne Osanobua rhie ne imẹ. I'm not doing it because of anybody. Ọ gha nu ba kẹkhu, I kpannọ ọmọ na. Uwa, I kpannọ ẹn, te I khian biẹ ọe. I ma disturb wa ọvbokhan wẹ. Nonsense. Ọvbokhan wẹ. Vbe ọ si egbe ni rre Osahọn? Sa vbe ọ si egbe ni rre, ọ na tie mwẹ ọvbokhan wẹ. Ọvbokhan mwẹ khin. Lahọ. Lahọ, I do rinmwian wẹ ne u gha die owa. Ha? Irẹn wẹ a i miẹn arhuẹn ọkpa ne wẹ a be emwi ku. Lahọ ne u ya bọ mwẹ. Lahọ ne u gha die owa. Sa, okhian wa be emwi ku, u na wẹ egbe ọtẹn mwẹ. It's okay, okhian na wa be emwi ku. Ne I nọ wẹ ọta kpa. Vbene imẹ ye na nian, wẹ na họn vbe akhuẹ wẹ okpia vbe mu ẹko ne imẹ, ibiẹ ne okpia vbe vbe ẹ, I na werriegbe bu uwẹ a dee do a rinmwian wẹ, ne u la wowo, ne u ya bọ mwẹ ghẹ, irẹn ghi wẹ a be emwi ku nẹ, wa khian ru. Ọma, Okay, u ma ye ẹtin guan nia. Ne imẹ ye ekhue ne ọ rre uwẹ egbe na, ya ta ẹre ghe. Vbene imẹ ye na nia, ọtẹn uwẹ ne okpia, ọ mu ẹko ne imẹ. Ibiẹ ne ọ tuẹn ni, I werriegbe bu uwẹ a dee. Do rinmwian, wa ru ẹ, Sahọn, Sahọn wa ru ẹ. Ghẹ wa ru emwi sẹ mwẹ ebo, ne imẹ dọlegbe a die owa ni. Khama Isọkẹn, ọmọ ni, ne ọ ya mu ẹre. Vberriọ, I dee. Sokpan mẹ te ka ma ẹvbo ne ọ mu ẹre. Owo otọ a ya ba kun. Udẹghẹ. Uwu irẹn mu hin. Udẹghẹ, u ma mu egbe. Isọkẹn la wa mẹ, mẹ wa ma vbe owu yi mẹ ma. Sa kpagbe ne ọ rrie owa. Kpagbe ne ọ rrie owa sa, u ma mu egbe agbọn. Kpagbe, kpagbe ne ọ rrie owa. Ugu egbe ya agbọn, kpagbe. Ye kue mu, ọ wi irẹn rrie ẹre. Gu mwẹ dọlegbe miẹn owẹ vbe emwa na. Gu mwẹ dọlegbe miẹn owẹ wẹ. A wa fia wẹ ọkpiwe. Osahọn. Ehia ye na. Baba, ẹmwẹ vbe ne ọ khian ye. I vbe ghẹ nẹ na wẹ deghẹ nọ wa ya mu ẹre. Nọ ya mu ẹre. Wẹ nọ mu ẹre. Sahọn, wẹ otọ na na. Wẹ nọ ya mu ọmọ ne ọ rhẹ ẹko ẹre ni hin. Awa, ẹmwẹ na gbe na, ẹ ku yeye. Ẹ ku yeye. Mẹ ma kpọ ma dẹ. Ẹ vbe sunu egbe mwẹ. Awa. I, vbe a hin ta? Ne uwẹ ke gualọ ọmọ ba nua. Vbe a na miẹn wẹ ọmọ wa rre na. A i mwẹ ẹghẹ ne a ya fuan fua. Ẹ i mwẹ ẹghẹ ọkpa ne a ya kpan nọ. Rhunmwuda wẹ, a ghi lele eke ne ọmọ la rre vbe egbe uwẹ nian. Uhunmwu ya. Emwi ọkpa ne uwa ru, u ya tama ẹgbẹe ni, ne iran lahọ. Ne uwẹ mu ye ohuẹn, ovbi iran ne okhuo, ne iran rhie ne ọ na mu ekẹn na mu ye nọkpa. Do ma yo mẹ gha tọ mẹ yo, ne iran tama iran wẹ, erha ima ghi gualọ yi. Wẹ ne iran lahọ, igho ka mu ye ohun, ne ima mu ye rre ọdiọn na. Erriọ khẹke ne ọ ghi ya ye. Wan Sahọn. Iguẹguan ghe mwẹ. Eya. Akpọnugbo ọnu. Deghẹ uwẹ ru wan, wẹ gha gbe ẹko ne okhuo vbe Sahọn. A? Ọta ne ọ ma miẹn ya guan. Ama do ma miẹn unu ya guan, I khian tama ruẹn na nian. Ọmọ ni, ẹ i vbe ẹghẹ ọkpa na ya gbe ẹre ua. U gha gbe ẹre ua, ebo ta sẹ vberriọ wẹ murder case ẹre nọ. Murder. U murder ọmwa. Rhunmwuda wẹ ọmọ ni rre ne ọ dia nẹ. Vbe u na ghi rẹn wẹ ne ọdiọn, ẹ ọ de sẹ ghi rhiẹnrhiẹn sẹ, u na gha dekun ni gha ru. Ẹhẹn. U wa rhiọ na. Wọ ta ye unu. Owẹ ne u rhie na, ẹ wẹ mọ sẹ na gua bua vbe agbọn. Ẹ wẹ mọ sẹ, ọ na vbe kọrọ te nọ diọn. A gua ye unu vbe iguẹ guan. Sam, I wẹ ne I do gu wẹ guan. I wẹ ne I do rinmwian wẹ wẹ ne ọ gui, ne ọ gui. I rẹn wẹ I kakabọ si emwi ne ọ bun nẹ vbe owa na. I rẹn wẹ rhunmwuda mwẹ, obọ ne I ya la owa na, emwi nọkhua sunu nẹ ne uwa ọvbokhan, which mẹ tobọ imẹ ma vbe which uho ne ọ vbe sunu at all. I ma ho ne egbe vberriọ ni te vbe sunu, but ọ ma gha rẹn mwẹ, ọ ma gha rẹn mwẹ. So, emwi wa rre do tama ẹn wẹ, I'm sorry. Ghẹ gu iye pain ni cost wẹ, cost ọvbokhan wẹ, ne u na wowo. Ẹ worry, I tama wẹ wẹ I khian kpa nọ. Gelegele, gelegele I khian kpa nọ, I gha biẹ ọe, but sokpan ẹ worry, I ra tobọ mwẹ gba ọghe. You understand? I ma vbe ho ne I wan ne erha wẹ vbe la. Kemwikemwi ne iye ọmọ ghi ru ne ọmọ ya kpokpo nọ, I gha wẹ ẹre. To God be the glory, I hospital vbe ẹdẹ ni ya wẹ scan. Scan miẹn wẹ okhuo ẹre nọ. Anything ne ọ concern ọmọ nẹ, I ya ẹse nọ wẹ, I vbe ya ẹse nọ ọvbokhan wẹ, ovbi iye mwẹ. But emwi ọkpa ni ru ne I tama, ghẹ gui. La wo, forgive mwẹ vbe emwi hia fẹfẹfẹ ne ọ sunu. Ye obọ ya wẹ ekhọe. Lahọ. Ọni o, ọni do tama. So, any moment from now, ya kpa ye uwa rre. I ya gualọ eke ne I khian stay with ọmọ na. Ẹ wẹ ne I do tama. Sa, ọmọ mwẹ ni ta. Wetin yan mi? Iye. Ọ, bokhian. Ọ, ọ bokhian. Ẹ, uwẹ a kpa rrie ẹre nẹ. Mẹ dẹkpa, egbe mẹ dẹkpa mẹ. Ah, ah. Ọ ye Samuel mwẹ ne uwu eri, ọ ma vbe yo. Adẹdẹ ghi sẹtin. Osanobua mẹ ma kue kpa. Vbọsunu? Ọdafẹn ọse mwa. Osanrọn. Ọse mwa vbe mwẹ. Osanrọn ọse mwa. Wa ghẹ vbe mwẹ. Eve ni khin vbe agbọn. Iguẹ ọ gha ye, ọ gele viẹ. Imẹ vbe ọkhọ mwẹ ghi wẹ. Ọ na do khama mwẹ wẹ, ọ wẹ ọtẹn ovbi Isọkẹn. Ighẹ ọ tama irẹn sẹ vberriọ wẹ, irẹn khian kpa vbe owa vbe nere. Irẹn sẹtin a rre owa ni. Ọ wẹ vbene imẹ wa khu wẹ guan na, ọ wẹ ọrẹ emwi kpa ni. Vbọ ni ẹ ya Ọ wẹ ne ẹdẹ ne a dẹ, ọ wẹ irẹn ọkpa wa rre owa. Vbọ ni ẹ ya kan mwẹ yi? Ọ i je emwi iran ni ya kpokpo orhiọn na, mẹ ma ye rre evba. Ọ wẹ ne I gu irẹn yan, ọ wẹ ne u la, ne u gha die owa. Ọ wẹ ne u gha die owa, imẹ na ka na yan, ọtuẹn ghi rre evba ni. Ọ wẹ ọtuẹn ka sẹ vberriọ wẹ, de irẹn ne Osa rẹn, ọ wẹ te irẹn khian kpannọ ẹko ni, I ghi irẹn ne Isọkẹn irẹn kpannọ. Sokpan ọkpa nọ irẹn kpa vbe owa ni rre ne uwa vbe ọvbokhan, irẹn khian ya biẹ ovbi irẹn. Ọ wẹ ọ ya rre emwi kpa. Ọ ya die emwa na, ọ wẹ ne ẹdẹ ne a dẹ, ọ wẹ irẹn ọkpa rre owa. Ọ wẹ evbare irẹn ma re, irẹn ma sẹtin wẹ emwi rhọkpa, ọ wẹ e manage irẹn ya ye ẹwu, ye ẹwu yọ la moto gha die emwa na ban. Vbe imẹ la wowo. Wa vbe do ghe, ewe ne ọ ma miẹn dẹ, tama khian sẹ evba. Wa vbe imẹ la o. U gha bu ẹre, wa ye owa. Iye la ni sẹ. Iye ọni la ni sẹ. I ma ọna mẹ vbe werriegbe ni, nọ la ma. I ma o, I ma, mẹ ma vbe o, mẹ ma o. I ma ye ọni ghi viẹ. I ma o nu viẹ. Emwi ne uwa di mọ ewẹ hospital ke dee na. E doctor khama mwẹ wẹ I hanmwa. Ọ wa da mwẹ. Wetin? Ẹghẹ ne I ya gualọ ọmọ na, I ma miẹn ye. Wetin yan? I ma miẹn, I ghi kpa rre evba nene. E doctor wu hanmwa. Ọmọ do la. Osanobua, wowo na mẹ a. Osanobua, wowo na mẹ. E baba wẹ sẹ, wetin yan ivbi uwanmwa, uwanmwa, uwanmwa. Iye, ighọghọ yi na nian. Eye, Osanobua wẹ sẹ vbe egbe mwẹ o. Ẹ, I wẹ ghọghọ yi ni, ẹ, iwinna ọnii ọ mu mẹ. Ọmọ na I khian rhie ẹre. Ah, awa. I khian rhie ẹre ye. Awa. Rhunmwuda ẹghẹ ne I ya gualọ, ẹghẹ ne I ya gualọ ma rre. Awa vbe mẹ. Osanobua nọ ra mwẹ ne ọ rhie ọmọ na ne ọ wẹ sẹ. Baba, I gha zunu ga egbe ya sẹ mwẹ ya kpọnmwẹ wẹ sẹ. Wetin yan ọmọ na? A rhie ẹre wa ye rhie. U rhie ẹre wa. Uwẹ mianmian. Ẹgbo nu ela vbe mọmọ. Wetin yan imẹ gba oghi iyeke. Ya ghe eke ne u ke dee. Ẹsunu, ọmọ ne Osanobua ya gbe uwẹ ruẹ na, te u khian dia ma, te u a dia biọ. U mu ọmọ na rhie ye. Iye, iye, ọni sẹ, ọni sẹ vberriọ ni. A deghẹ I na wẹ ne I dobọ sẹ ọmọ na ẹre. Osa ọ, ẹ ya okan mwẹ, I ke do biẹ ọna, ọmọ na, ra ọmọ na. Ẹ ya okan ma yeye. Ẹ ya okan ma. Ọ ma vbe mwẹ, na ẹko a ghẹ nẹ. Levba sẹ vbe Osa họn ọdafẹn ye nọ. Owa ni wọ ye yan rẹn. Osa họn mu igho yọ uhunmwu. Ah, Osa họn ọ rhie uhunmwu na. I ma ọni da mwẹ egbe. Osanobua wẹ sẹ. I mu ẹtin yan amwa. I mu ẹtin yan amwa. Ne I ya ghọghọ na wẹ, I mu ẹtin yan, ọ ma ikọ la, ọ ma sikọ okpia kpọkpọ, ọ ma vbe la owa na dẹ. Ọnii rhie ma wẹ Osa họn ye vbe yan ọmọ na. Mu ẹtin yan. Mu ẹtin yan vbe ivẹ. Anihi o. Wa gualọ khian. Ẹmwẹ ne a ni ma understand, ẹmwẹ ne baby wẹ. Sa la wowo, sa la, la wowo, ye sa ba yan wẹ. La wowo. La ruẹ ẹwaẹn vbe egbe mwẹ o. Ruẹ ẹwaẹn vbe egbe mwẹ Osahọn. Sẹ, ẹ rhie obọ kan mwẹ. Osahọn, rhie obọ ruẹ ni kan mwẹ. Ẹ ya kan mwẹ yeye.